Numeri ke gore dipalo lokwalo la bone la ga Moshe. Kgaolo ya ntlha, palo ya banna ba ba tlhabani ba ba Israele. Morena o ne a bua le Moshe kwa sekakeng sa Sinai a le mo tenteng ya boipontsho ka ngwaga wa bobedi ka la ntlha la kgwedi ya bobedi ba sena go huduga kwa lefatshe la Egepeto. A re, tsayang palo ya phutego yotlhe ya ba Israele, ya losika longwe le longwe lwa bone, ya kgotla nngwe le nngwe ya bone, ka fa palong ya maina a banna botlhe, ka fa ditlhogong tsa bone, go simolola ka ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone, e bong botlhe ba ba ka nnang batlhabani mo ba Israeleng. Lo ba bale ka fa mephatong ya bone, wena le Arone. Lo nne le bathusi, a go tswe monna mo lotsong longwe le longwe yo e leng tlhogo mo kgotleng ya gagabo. Maina a banna ba ba tla lo thusang ke a. Ke Elisure morwa Seteure, orra Rubene, le Sudumiele morwa Surisetai, orra Simeone, le Nasone morwa Aminatabe, orra Juda, le Nathanele morwa Suare, orra Isashare, le Eliabe morwa Helone, orra Sebulone, le Elisama morwa Amihute, orra Efraime, le Gamaliele morwa Petasure, orra Manase, borra Josefa, le Abitane morwa Gitoni, orra Beyamene, le Ahiesere morwa Amisatai, orra Dane, le Pagiele morwa Ogarane, orra Asere, le Eliasafe morwa Rehuele, orra Gate, le Ahira morwa Enane, orra Nafetale. Ke bona ba ba biditsweng mo phutegong e le dikgosana tsa ditso tsa borrabo, e bong ditlhogo tsa dikete tsa Israele. Jaanong Moshe le Arone ba bitsa banna bao ba ba boletsweng ka maina, ba be ba kgobokanya phutego yotlhe ka la ntlha la kgwedi ya bobedi, mme ba kwalwa mo lekwalong lwa matsalo ka fa ditshikeng tsa bone, le ka fa ditsong tsa borrabo le ka fa palong ya maina, go simolola ka ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone ka fa ditlhogong tsa bone. Jaaka morena a laetse Moshe, a ba bala jalo kwa sekakeng sa Sinai. Bo orra Rubene morwa Israele wa ntlha ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, ka fa palong ya maina le ka fa ditlhogong tsa bone, e bong banna botlhe go simolola ka ba dinyaga di 20 le bo mogolo a bone, botlhe ba ba ka bololelang ntwa, ba ba babilweng ba bone ba lotso la ga Rubene ba ne ba le 46,500. Bo orra Simone ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, ka fa palong ya maina le ka fa ditlhogong tsa bone, e bong banna botlhe go simolola ka ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone, botlhe ba ba ka bolelelwang ntwa, ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Simeone ba ne ba le 59,300. Bo Ragate ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone, botlhe ba ba ka bololelang ntwa, ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Gate ba ne ba le 45,650. Bo orra Juda ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone, botlhe ba ba ka bololelang ntwa, ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Juda ba ne ba le 74,600. Borra Isashare ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone, botlhe ba ba ka bololelwang ntwa,
ba ba badileng ba bone ba lotso la ga Isashare ba ne ba 54,400 bo Orra Sebulone ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa ba ba badilweng ba bone ba lotso lwa ga Sebulone ba ne ba 57,400 bo Rra Josefa bo Orra Efaraime ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa ba ba badilweng ba lotso lwa ga Efaraime ba ne ba le 40,500 le bo Ramanase ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bolelelwang ntwa ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Manase ba ne ba 32,200 bo Rra Benjamene ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Benjamene ba ne ba le 35,400 bo Rra Dane ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Dane ba ne ba 62,700 bo Rra Asere ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa botlhe ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Asere ba ne ba 41,500 bo Orra Nafatale ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ka fa palong ya maina go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelwang ntwa ba ba badilweng ba bone ba lotso la ga Nafatale ba ne ba 53,400 ke tsona dipalo tsa ba ba badilweng ke Moshe le Arone le dikgosana le 12 tsele tsa Israele e bong monna a le mongwe mo kgotleng ya gagabo jaanong botlhe ba ba badilweng ba ba Israele ka fa dikgotleng tsa bone go simolola ka banna ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone botlhe ba ba ka bololelang ntwa ba ba Israele fa palo e kopana ke ba 603,550 mme Balefi ka fa lotsong la borabo ba se ka ba balwa nabo gonne morena o ne a reile Moshe a re ke lotso la ga Lefi fela lo lo sa tshwanelang go lo bala le seng go kopanya palo yotlhe ya bone le ya ba Israele mme o dire Balefi boakamedi ba tempelana ya tshupo le ba didiri tsotlhe tsa yona le ba tsotlhe tse e leng tsa yona bone ba rwale tempelana le didiri tsotlhe tsa yona ba e direle ba thibelele mo tikologong ya yona e ne e re fa tempelana e huduga Balefi ba e tlhomolola le fa e thibelela e tlhongwe ke Balefi mme o sele yo ka atamelang o tshwanetse go bolawa a ba Israele ba bangwe ba thibelele ka fa mephatong ya bone mongwe le mongwe mo bothibelelong jwa gagabo le fa sefokeng sa gagabo a Balefi ba thibelele mo tikologong ya tabaranakele ya tshupo e se re gongwe kgalefo ya modimo ya wela phuthego ya ba Israele a Balefi ba tlhokomele tirelo ya tabaranakele ya tshupo
Baiseraele ba dira fela jaaka morena a laetse Moshe, ba dira jalo. Kgaolo ya bobedi, thulaganyo ya ditso mo bothibelelong. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, e re fa ba Israele ba thibelela, mongwe le mongwe a nne fa sefokeng sa gagabo, le fa ditshupong tsa kgotla ya gagabo. A ba thibelele mo tikologong ya tente ya boipontsho, ba lebagane nayo. Ba ba tla thibelela ntlheng ya botlhabatsatsi ke ba sefoka sa bothibelo jwa ga Juda, ka fa mephatong ya bone. Kgosana ya Bajuda ke Nasone, morwa Aminatabe. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 74,600. Ba ba tla thibelelang go bapa nae ke lotso la ga Isashare. Kgosana ya ba Isashare ke Nathanaele, morwa Suare. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 54,400. Le lotso la ga Sebilone. Kgosana ya ba Sebilone ke Eliabe, morwa Helone. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba gagwe ke ba le 57,400. Botlhe ba ba badilweng ba bothibelelo jwa ga Juda ke ba le 186,400. Ka fa mephatong ya bona ba tshwanetse go bolola pele. Ba sefoka sa bothibelelo jwa ga Rubene ba nne ntlheng ya borwa, ka fa mephatong ya bone. Kgosana ya ba Rubene ke Elisure, morwa Seteure. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba gagwe ke ba le 46,500. Ba ba tla thibelelang go bapa nae ke lotso la ga Simeone. Kgosana ya ba Simeone ke Sedumiele, morwa Surushatai. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 59,300. Le lotso la ga Gate. Kgosana ya ba Gate ke Eliasafe, morwa Rehuele. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 45,650. Botlhe ba badilweng ba bothibelelo jwa ga Rubene ke ba le 151,450. Ka fa mephatong ya bone ke bone ba mephato ya bobedi ba ba bololang. Jaanong go tloge tente ya boipontsho le bothibelelo jwa balefi fa gare ga mathibelelo a mangwe. Ba bolole jaaka ba thibelela, mongwe le mongwe a le mo mannong a gagwe ka fa difokeng tsa bone. Ba sefoka sa bothibelelo jwa ga Eferaime ba nne ntlheng ya bophirimatsatsi ka fa mephatong ya bone. Kgosana ya ba Eferaime ke Elisama, morwa Amihute. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 40,500. Ba ba tla thibelelang go bapa nae ke lotso la ga Manase. Kgosana ya ba Manase ke Gamaliele, morwa Petasure. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 32,200. Le lotso la ga Benjamene. Kgosana ya ba Benjamene ke Abitane, morwa Gitioni. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba ba le 35,400. Botlhe ba ba badilweng ba bothibelelo jwa ga Efraime ke ba le 108,100. Ka fa mephatong ya bone ke bone ba mephato ya boraro ba ba bololang. Ba sefoka sa bothibelelo jwa ga Dani ba nne ntlheng ya bokoni ka fa mephatong ya bone. Kgosana ya Badani ke Ahiesere, morwa Amisatai. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bone ke ba le 62,700. Ba ba tla thibelelang go bapa nae ke lotso lwa ga Asere. Kgosana ya ba Asere ke Pagiele, morwa Ogorane. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bona ke ba le 41,500.
le lotso la ga Nafatali. Kgosana ya ba Nafatali ke Ahira morwa Inani. Mophato wa gagwe e bong ba ba badilweng ba bona ke ba le 153,400. Botlhe ba ba badilweng ba bothibelelo jwa ga Dane ke ba le 157,600. Ke bone ba bofelo ba ba bololang ka fa difokeng tsa bone. Ke bao ba ba badilweng ba ba Israele ka fa dikgotleng tsa bone. Botlhe ba ba badilweng ba mathibelelo ka fa mephatong ya bone ke ba le 1,603,550. Mme balefi ba seke ba balelwa mo ba Israeleng jaaka morena a ne a laetse Moshe. Baiseraele ba dira fela jaaka morena a laetse Moshe. Ba thibelela jalo ka fa difokeng tsa bone. Ba bolola jalo mongwe le mongwe ka fa losikeng lwa gagwe fa kgotleng ya gagabo. Mme o dire balefi baokamedi ba tempelana ya tshupo le didiri tsotlhe tsa yona le tsotlhe tse e leng tsa yona. Bone ba rwale tempelana le didiri tsotlhe tsa yona, ba e direle, ba thibelele mo tikologong ya yona. E ne e re fa tempelana e fuduga ke ba le 603,550. Kgaolo ya boraro. Bomorwa Aroni, bo ora Aroni le Moshe mo sebakeng se morena o bileng le Moshe kwa thabeng ya Sinai ka sona ke ba. Maina a bomorwa Aroni ke a: ke Natabe morwawe wa ntlha, le Abihu, le Eleasare, le Itamare. Ke ona maina a bomorwa Aroni, baperesiti ba ba tloditsweng, ba tlhomiwa gore ba dire tsa boperesiti. Mme Natabe le Abihu ba ne ba swa fa pele ga morena, ka ba ne ba tlisitse molelo o sele fa pele ga morena kwa sekakeng sa Sinai. Ba ne ba sena bomorwa, mme Eleasare le Itamare ba sala ba dira tsa boperesiti, ba okametswe ke Arone rrabo. Balefi ke badiredi ba baperesiti. Morena o ne a bua le Moshe a re, atametsa ba lotso la ga Lefi, o ba bee fa pele ga Aroni moperesiti gore ba mo direle. Ba tlhokomeletsa tirelo ya gagwe le ya phuthego yotlhe fa pele ga tente ya boipontsho. Ba dire tsa tirelo ya tabernakele. Ba tlhokomele didiri tsotlhe tsa tente ya boipontsho le tsa tirelo ya Baiseraele go dira tsa tirelo ya tabernakele. Balefi o ba neele Arone le bomorwae, o ba abetswe ke Baiseraele. Mme Arone le bomorwae o ba tlhome gore ba tlhokomele boperesiti jwa bone. Fa o sele a ka atamela boperesiting, a bolawe. Morena a ba a raya Moshe a re, bona, nna ka nosi ke tsere balefi ka bantsha mo Baiseraeleng mo boemong jwa maitibolo otlhe a tsalwang pele ke Baiseraele gore balefi e nne bame. Go nna maitibolo otlhe ke ame ka letsatsi le ke bolaileng maitibolo otlhe kwa lefatsheng la Egepeto ka lone. Ke itshepiseditse maitibolo otlhe mo Israeleng a batho le a diruiwa gore e nne ame nna morena. Balefi ba a balwa. Morena a ba a raya Moshe kwa sekakeng sa Sinai a re, bala balefi ka fa dikgotleng tsa bone le ka fa ditshikeng tsa bone, ba ba tonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi e le nngwe, le bo mogolo a bone o ba bale. Moshe a ba bala ka fa taelong ya morena jaaka a laetswe. Bomorwa Lefi ka maina a bone e ne e le Geresone le Kahate le Merari. Maina a bomorwa Geresone ka fa ditshikeng tsa bone ke Lebeni le Simei. Bomorwa Kahate ka fa ditshikeng tsa bone ke Amerame le Isahare le Heberoni le Useile. Bomorwa Merari ka fa ditshikeng tsa bone ke Magedi le Mushi, ke tsona ditshika tsa ga Lefi ka fa dikgotleng tsa bone. Bo ora Geresone ke losika lwa Balebeni le losika lwa Basimei, ke tsona ditshika tsa ba Geresone. Ba ba badileng ba bone
ka fa palong ya ba batonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone. Fa palo e kopana ke ba le 7,500 a ba ditshika tsa Bageresone ba thibelele ka fa morago ga tabarenakele ntlheng ya bophirimatsatsi. Kgosana ya kgotla ya Bageresone ke Eliasafe morwa Laele. Tshwanelo ya bo orra Geresone kwa tenteng ya boipontsho ke go tlhokomela tabarenakele le tente le thulelo le sebipo sa mojako wa tente ya boipontsho le masela a lepeletseng a legora lwa lelapa le sebipo sa kgoro ya lelapa le le mo tikologong ya tabarenakele le aletare le megala ya lone le tiro yotlhe ya teng. Bo orra Kahate ke losika lwa ba Amerame le losika lwa ba Isahare le losika lwa ba Heberone le losika lwa ba Usiele. Ke tsona ditshika tsa ba Kahate ba ba badilweng ba bone ka fa palong ya ba batonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone ke ba le 8,600 ba tlhokomele tirelo ya felo ga boitshepo. A ba ditshika tsa Bakahate ba thibelele ka fa letlhakoreng lwa borwa la tabarenakele. Kgosana ya kgotla ya ditshika tsa Bakahate ke Elisafane morwa Usiele. Tshwanelo ya bone ke go tlhokomela letlole le tafole le setlhomo le dialtare le didiri tsa felo ga boitshepo tse di ba direlang ka tsona le lesire la felo ga boitshepo-tshepo le tiro yotlhe ya teng. Tlhogo ya dikgosana tsa Balefi ke Eleasare morwa Arone moperesiti. Ke ene mookamedi wa ba tlhokomelang tirelo ya felo ga boitshepo. Bo orra Merari ke losika lwa Bamagedi le losika lwa Bamushi. Ke tsona ditshika tsa Bamerari ba ba badileng ba bone ka fa palong ya ba batonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone ke ba 6,200. Kgosana ya kgotla ya ditshika tsa Bamerari ke Seruele morwa Abigaile. A ba thibelele ka fa letlhakoreng la bokone lwa tabarenakele. Bo orra Merari ba ne ba laetswe go tlhokomela dipati tsa tabarenakele le mephakarego ya yona le maotwana a yona le ditlhako tsa yona le didiri tsotlhe tsa teng le tiro yotlhe ya teng le maotwana a lelapa tikologong le ditlhako tsa ona le dimmapo tsa ona le megala ya ona. Ba ba thibelelang fa pele ga tente ya boipontsho ntlheng ya botlhabatsatsi ke Moshe le Arone le bo morwawe ba ba tlhokomelang tirelo ya felo ga boitshepo e bong tirelo e e tshwanetseng ba Israele. Mme fa o sele a atamela a bolawe. Botlhe ba ba badilweng ba Balefi ba ba badilweng ke Moshe le Arone ka fa taelong ya morena. Ba ba tonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone ke ba 22,000. Balefi ba tsaya maemo a batsalwa pele. Mme morena a raya Moshe a re, bala ba batonanyana botlhe ba e leng batswala pele ba ba Israele go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone o tseye palo ya maina a bone. Mme nna morena o ntseele Balefi mo boemong jwa bomorwa ba Israele botlhe ba ba tsetsweng pele le diruiwa tsa Balefi mo boemong jwa maitebolo otlhe a diruiwa tsa ba Israele. Ke fa Moshe a bala bomorwa ba Israele botlhe ba ba tsetsweng pele jaaka morena a molaetse. Jaanong ba ba tonanyana botlhe ba ba tsetsweng pele ka fa palong ya maina go simolola ka ba kgwedi e le nngwe le bo mogolo a bone ka fa ba badilweng ka teng ba ne ba 22,273. Balefi ba tsaya maemo a batswala pele. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya Balefi mo boemong jwa bomorwa ba Israele botlhe ba ba tsetsweng pele le diruiwa tsa Balefi mo boemong jwa diruiwa tsa bone gore Balefi e nne bame ke nna morena. Fa e le tlhwatlhwa ya kgololo ya ba le 273 ba ba tswala pele ba ba Israele ba ba fetang palo ya Balefi o tsaya dishekele di le 5 boemong jwa tlhogo ya motho
o tseye dišekele tsa felo ga boitshepo, šekele ke digera di le 20, mme madi ao o a nea Arone le bomorwawe, e le a kgololo ya ba fetileng palo ya Balefi mo go bone. Ke fa Moshe a tsaya madi a kgololo mo go ba fetang palo ya ba golotsweng ke Balefi ka go ba emela. A tsaya madi a dišekele di le 1,365 tsa felo ga boitshepo mo go bomorwa ba Israele ba ba tsetsweng pele, mme madi ao a kgololo Moshe a naya Arone le bomorwawe ka fa morena a mo laetseng ka teng. Kgaolo ya 4. Tiro ya Balefi. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, tsaya palo yotlhe ya boora kahate mo gare ga Balefi ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, go simolola ka ba dinyaga di le 30 le bomogolo a bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba ka tsenang mo tirong go e dira kwa tenteng ya boipontsho. Tiro ya bakahate kwa tenteng ya boipontsho ke go tlhokomela tse di boitshepo-tshepo. E ne e re bothibelelo bo kuloga, Arone le bomorwawe ba tsena, ba folosa lesire le le sirang, ba bipa letlole la tshupo ka lone, ba be ba bee kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle mo go lone, ba be ba ale lesela le le bodudu gotlhe mo godimo, ba be ba somole disikari tsa lone, ba be ba ale lesela le le bodudu mo tafoleng ya dinkgwe tsa tshupo, mo godimo ga lone ba beye megotswana le dijana le dinkgwana le dinwelo tsa tshupelo ya Noo, mme dinkgwe tsa tshupo tsa ka gale di nne mo go yona. Mo godimo ga tseo ba ale lesela la bohibidu jwa madi, lone ba le khurumetse ka kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle, ba be ba somole disikari tsa yone, ba be ba tseye lesela le le bodudu, ba phutele setlhomo sa go bonesa ka lone le dipone tsa sone le dipomo tsa sona, dipomelo tsa sona le dilwana tsotlhe tsa lookwane lwa sona tse ba se direlang ka tsona, ba be ba se phutele ka kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle mmogo le dilwana tsotlhe tsa sone, ba be ba se bee mo setsholong, le gona ba ale lesela le le bodudu mo altareng ya go uta, ba ikhurumetse ka kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle, ba be ba somele disekari tsa yona, ba be ba tseye didiri tsotlhe tsa tirelo tse ba direlang ka tsona mo felong ga boitshepo, ba di phutele ka lesela le le bodudu, ba di phutele ka kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle, ba be ba di bee mo setsholong, ba be ba olole molora mo altareng, ba ale lesela la bohibidu jwa bofifadu mo go yona, ba be ba bee didiri tsotlhe tsa yone mo go lone tse ba direlang ka tsona mo go yona, e bong di olola molora le di ora phata le di gopa molora le megopo e e kgatsetsang le didiri tsotlhe tsa aletare, ba di khurumetse ka kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle, ba be ba somele disikari tsa yona. Mme e ne e re Arone le bomorwae ba sena go phutela dilo tsa felo ga boitshepo le didiri tsotlhe tsa felo ga boitshepo, fa bothibelelo bo kuologa, bo ora kahate ba tsena morago ga moo go di rwala, mme ba seka ba ama dilo tsa felo ga boitshepo, e se re gongwe baswa. Dilo tseo tsa tente ya boipontsho di tshwanetse go rwalwa ke bo ora kahate fela. Mme Eleasare morwa moperesiti Arone o laetse go tlhokomela lookwane lwa setlhomo sa dipone le maswalo a a nkgang monate le tshupelo ya dijo ya ka gale le lookwane lwa tlotso le go okamela tabernakele yotlhe le tsotlhe tse di mo go yona, e bong felo ga boitshepo le dilo tsotlhe tsa teng. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, tlhokomela gore lotso lwa ditshika tsa bo ora kahate lo seka lwa nyelediwa mo Balefing, lo ba direle jaana gore ba phele, mme ba seka ba swa fa ba atamela dilo tsa felo ga boitshepo. A Arone le bomorwae ba tsene,
ba kaele mongwe le mongwe wa bone tiro ya gagwe le morwalo wa gagwe, fela ba seka ba tsena go bona dilo tsa felo ga boitshepo le fa e le ka ponyo ya leitlho fela, e se re gongwe ba swa. Tiro ya Balefi ba Boora Geresone. Morena a ba a raya Moshe a re, o tseele palo yotlhe ya Boora Geresone ka fa dikgotleng tsa bone le ka fa ditshikeng tsa bone, o ba bale go simolola ka ba ba dinyaga di le 30 le bo mogolo wa bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba tshwanetseng go tsena tirong gore ba dire kwa tenteng ya boipontsho. Tiro ya ditshika tsa Bageresone ya go dira le go rwala ke e, a ba rwale masela a a lepeletseng a tabarenakele le tente ya boipontsho, e bong thulelo ya lesela le ya kobo ya matlalo a dintšwa tsa lewatle e e mo godimo ga lone le sebipo sa mojako wa tente ya boipontsho, le masela a a lepeletseng a legoro la lelapa le sebipo sa mojako wa kgoro ya lelapa le mo tikologong ya tabarenakele le aletare le megala ya ona le didiri tsotlhe tse di dirisiwang teng, tsotlhe tse di tshwanetseng go dirwa teng ba di dire. Tiro yotlhe ya Bageresone, tsotlhe tse ba di rwalang le tsotlhe tse ba di dirang, a di dirwe ka fa taelong ya ga Aarone le bo morwawe. Lo ba kaele merwalo yotlhe ya bone ka tlhokomelo. Ke yone tiro ya ditshika tsa Boora Geresone kwa tenteng ya boipontsho, mme tse ba di dirang di okamelwe ke Ithamare, morwa moperesiti Aarone. Tiro ya Balefi ba Boora Merari. Le Boora Merari o ba bale ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, o ba bale go simolola ka ba dinyaga di le 30 le bo mogolo wa bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e beng botlhe ba ba tshwanetseng go tsena tirong go dira kwa tenteng ya boipontsho, tse ba tshwanetseng go di rwala ka tlhokomelo ka fa tirong yotlhe ya bone kwa tenteng ya boipontsho ke dipati tsa tabarenakele le mephakarego ya yona le maotwana a yona le ditlhako tsa yona le maotwana a legoro la lelapa la tikologo le ditlhako tsa ona le dimmapo tsa ona le megala ya ona le didiri tsotlhe tsa ona le tiro yotlhe ya teng, lo ba kaele dilo tse ba tshwanetseng go di rwala ka maina. Ke yona tiro ya ditshika tsa Boora Merari, ke gona gotlhe mo ba tshwanetseng go dira kwa tenteng ya boipontsho, ba okametswe ke Ithamare, morwa moperesiti Aarone. Mme Moshe le Aarone le bagogi ba phuthego ba bala borra kahate ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, go simolola ka ba dinyaga di le 30 le bo mogolo wa bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba tshwanetseng go tsena tirong go dira kwa tenteng ya boipontsho. Ba ba badilweng ba bone ka fa ditshikeng tsa bone ba ne ba 2,750. Ke bone ba ba badilweng ba ditshika tsa bakahate, e bong botlhe ba ba dirang kwa tenteng ya boipontsho, ba ba badilweng ke Moshe le Aarone ka fa Moshe a laetsweng ke morena ka teng. Le Bageresone ba balwa ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, go simolola ka ba dinyaga di le 30 le bo mogolo wa bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba tshwanetseng go tsena mo tirong go dira kwa tenteng ya boipontsho. Ba ba badilweng ba bone ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone ba ne ba 2,630. Ke bone ba ba badilweng ba ditshika tsa Bageresone, e bong botlhe ba ba dirang kwa tenteng ya boipontsho ba Moshe le Aarone ba ba badileng ka fa taelong ya morena. Le ba ditshika tsa Bamerari ba balwa ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone, go simolola ka ba dinyaga di le 30 le bo mogolo wa bone go fitlha mo go ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba tshwanetseng go tsena mo tirelong, e bong mo tirong ya tente
ya boipontsho ba ba badilweng ba bone ka fa ditshikeng tsa bone ba ne ba le 3,200. Ke bona ba ba badilweng ba ditshika tsa ba Merari ba Moshe le Arone ba ba badileng ka fa Morena a laetseng Moshe ka teng. Balefi botlhe ba ba badilweng ba Moshe le Arone le dikgotsana tsa Baiseraele ba badileng ka fa ditshikeng tsa bone le ka fa dikgotleng tsa bone go simolola ka ba ba dinyaga di le 30 le bo mogolo a bone go fitlha mo go ba ba dinyaga di le 50, e bong botlhe ba ba tshwanetseng go tsena go dira ditiro tsa tirelo le tsa go rwala kwa tenteng ya boipontsho. Ba ba badilweng ba bone ba ne ba le 8,580. Mongwe le mongwe a kaelwa tiro ya gagwe le morwalo wa gagwe ka fa Morena a laetseng Moshe ka teng, ba balwa jaaka Morena a laetseng Moshe. Kgaolo ya 5. Ba ba itshekologileng ba ntshiwa mo bothibelelong. Morena a ba a raya Moshe a re, laela Baiseraele gore ba ntshe balepero botlhe mo bothibelelong le botlhe ba ba tshologang madi a bolwetse le botlhe ba ba itshekologileng ka moswi. Le fa e le banna gongwe basadi lo ba ntshetse kwa ntle ga bothibelelo gore ba se ka ba itshekolola bothibelelo jwa bone kwa ke agileng teng mo gare ga lona. Baiseraele ba dira jalo, ba ba ntshetsa kwa ntle ga bothibelelo. Baiseraele ba dira jaaka Morena a boleletse Moshe go lefa molato. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, fa monna gongwe mosadi a dirile sebe sengwe se se tleng se dirwe ke batho ka go leofela Morena ka boikanyologo, motho yoo o na le molato. A ba ipobole dibe tsa bone tse ba di dirileng, mme yo o sentseng a lefe molato wa gagwe ka botlalo, a be a oketse karolo ya 5 ya ona, a neye ene yo a mo senyeditseng. Mme fa a sena wa gagabo yo o ka lefiwang molato o, gona a tefa eo e lefelwe Morena, e neelwe moperesiti kwa ntle ga phelego ya thuano e moperesiti o tla mmatlelang boitshwarelo ka yona, le seabe sengwe le sengwe sa dineo tsotlhe tse di boitshepo tsa Baiseraele tse ba di isetsang moperesiti a enne sa gagwe, le dineo tse di boitshepo tsa mongwe le mongwe e tla nna tsa gagwe, se motho a se abela moperesiti a enne sa gagwe, tshupelo ya lefufa le metsi a a rogakilweng. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, fa mosadi wa monna mongwe a fapoga a mo leofela ka boikanyologo, mme monna yo mongwe a kopana naye ka mmele, mme go fitlhegela matlho a monna wa gagwe, mme mosadi a sa lemogiwe, le fa mosadi a itshekolotse tota, mme go sena mosupi yo o ka mo supang a sa tshwara, jaanong fa monna a tsenwa ke mowa lefufa a fufagela mosadi wa gagwe, ka mosadi a itshekolotse gongwe a tsenwa ke mowa wa pelaelo, a belaela mosadi wa gagwe, le fa mosadi a sa itshekolola, gona a monna a ise mosadi wa gagwe kwa go moperesiti, a be a ise neo ya tshupelo ya mosadi e batlegang ka ntlha ya gagwe, e bong karolo ya 10 ya efa ya bopi jwa garase, a se ka a tshela lookwane mo go jona, le seng go baya tsa maswalo mo go jona, gonne ke tshupelo ya dijo ya lefufa, ke tshupelo ya go gakolola e gopotsang modimo molato. Mme moperesiti a atametse mosadi, a mo emise fa pele ga Morena. Moperesiti a be a age metsi a a boitshepo ka sejana sa letsopa, a be a tabole lerole le le fa fatshe mo tabernakeleng, a le tsenye mo metsing. Jaanong moperesiti a emise mosadi fa pele ga Morena, a bofolele moriri wa tlhogo wa mosadi, a beye tshupelo ya kgopotso e leng tshupelo ya lefufa mo diatleng tsa gagwe. Moperesiti a ntse a tshotse metsi a a tlholelang motho botlhoko.
moperesiti a be a ikanele mosadi a mo reye a re, fa monna yo mongwe a sa lala nao o sa fapoga ka itshokologo ka go thelelela monna wa gago gona metsi a a tlholelang motho botlhoko ga a kitla a go direla petso. Mme fa o fapogile ka boaka o ntse o le fa tlase ga monna wa gago fa o itshokolotse, mme monna yo mongwe a ikopanya nao kwa ntle ga monna wa gago, gona a moperesiti a ikanele mosadi ka ikano ya khutso, a re mosadi a re, foo a morena a go dire yo o hutsitsweng, yo o tlholetsweng botlhoko mo morafeng wa gaeno. Morena a dire gore letheka la gago le tlhorege le mpa ya gago e budologe. A metsi a a tlholang botlhoko a tsene mo matenyeng a gago go go budolosa mpa le go go tlhorisa letheka. Mme mosadi a re, a go nne jalo, a go nne jalo. Moperesiti a be a kwale dikhutse tseo mo pampiring, a be a di phimolele mo metsing a a tlholang botlhoko, a be a nose mosadi metsi a a tlholelang motho botlhoko, gore metsi ao a tsene mo go ene go dira botlhoko jo bo galakang. Jaanong moperesiti a tseye tshupero ya lefufa mo seatleng sa mosadi, a ikgadikanye fa pele ga morena, a be a e beye mo aletareng. A moperesiti a tabole bopi jwa tshupelo bo tletse seatla e le jo bo fisiwang, a bo tshubele mo aletareng. Morago ga moo a nose mosadi metsi ale. Jaanong e tla re fa a sena go mo nosa metsi, fa mosadi a itshekolotse a diretse monna wa gagwe ka boikanyologo, gona metsi a a tlholang botlhoko a tla tsena mo go ene go dira botlhoko jo bo galakang, mme mpa ya gagwe e tla budologa le letheka la gagwe le tla tlhorega, mme mosadi yoo o tla nna sekao sa thogako mo morafeng wa gagabo. Fela fa mosadi a sa itshekolola a le phepa, ga a kitla a bona petso, mme o tla fiwa bana. Ke ona molao wa lefufa. Fa mosadi a fapoga ka boaka a ntse a le fa tlase ga monna wa gagwe a itshekolola, gongwe fa monna a tsenwa ke mowa wa lefufa, a fufagela mosadi wa gagwe, fo a emise mosadi jalo fa pele ga morena. Mme moperesiti a direle mosadi ka fa molaong otlhe o, monna ene o tla bo a sena molato, mme mosadi o tla rwala molato wa gagwe. Kgaolo ya borataro, molao ka ga maikano a go ikilela. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, fa monna gongwe mosadi a ikana ka maikano a moikiledi ka bo ene a go ikilela morena, gona a itime weine le dino tse di tlhapelwang, a seka anwa aseine ya weine le aseine ya motatswa, le seng go nwa matute a moweine, le gona a seka a ja maungo a mašwa a moweine, le seng maswabi a ona. Ka malatsi otlhe a ikilelo ya gagwe a seka a ja sepe se se dirwang ka maungo a moweine, le seng dithapo, le fa e le matlape a ona. Ka malatsi otlhe a maikano a ikilelo ya gagwe, go seka ga tlalogare mo tlhogong ya gagwe, a nne boitshepo go tsamaya malatsi a fele a o ikileletseng morena ka ona, a lese moriri wa gagwe o gole fela. Ka malatsi otlhe a go ineela morena ka boikilelo, a seka a atamela setoto sa moswi, le fa go sule rraagwe gongwe mmagwe, gongwe morwa rraagwe gongwe kgaitsedie. A seka a itshekolola ka bone, gonne itshepelo ya Modimo wa gagwe e mo tlhogong ya gagwe. O itshepetse morena ka malatsi otlhe a boikilelo jwa gagwe. Mme fa motho a swela fa go ene ka tshoganyetso, mme a itshekolola tlhogo ya itshepelo ya gagwe, fo a ipeole tlhogo ka letsatsi le itshekang gape ka lone, e bong ka letsatsi la bosupa. Mme ka letsatsi la robedi a ise maphoi a le mabedi
gongwe maebana a le mabedi kwa go moperesiti kwa mojakong wa tente ya boipontsho. Lengwe a moperesiti a le dire setlhabelo sa boleo, le lengwe a le dire setlhabelo sa phiso, a mo direle thuanyo, ka a tsengwe ke sefifi ka ntlha ya moswi, a be a itshepise tlhogo ya gagwe gape ka letsatsi leo, a ineele morena sešwa ka boikilelo malatsing a itshepelo ya gagwe, a be a tlise kwana e tonanyana ya ngwaga o le mongwe go nna setlhabelo sa molato, mme malatsi a pele a seka a balwa, gonne o itshekologile mo itshepelong ya gagwe. Molao wa moikiledi wa Modimo ke o, ka letsatsi le malatsi a itshepelo ya gagwe a felang ka lone, a atle kwa mojakong wa tente ya boipontsho, a isetse morena neo ya tlhabelo ya gagwe, e bong kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe, e senang bogole ya setlhabelo sa phiso, le kwana e le nngwe e namagadi ya ngwaga o le mongwe e senang bogole ya setlhabelo sa boleo, le phelehu e le nngwe e senang bogole ya setlhabelo sa tebogo, le seroto sa dinkgwe tse di sa bidisiwang tsa bopi jo bo boleta, e bong dikuku tse di budulweng ka lookwane le dinkgwana tsa dipapetla tse di sa bidisiwang tse di tshasitsweng lookwane le ditshupelo tsa dijo le tsa dino tsa teng. Jaanong a moperesiti a di tlise fa pele ga morena, a mo direle setlhabelo sa boleo le setlhabelo sa phiso, mme phelehu a e direle morena setlhabelo sa tebogo mmogo le seroto sa dinkgwe tse di sa bidisiwang. Le gone moperesiti a mo direle tshupelo ya dijo le tshupelo ya dino. Jaanong a moikiledi a ipeole tlhogo ya itshepelo ya gagwe kwa mojakong wa tente ya boipontsho, a be a tseye moriri wa tlhogo ya itshepelo ya gagwe, a o latlhele mo molelong o fa tlase ga setlhabelo sa tebogo. Gape a moperesiti a tseye letsogo le le apeilweng la phelehu le kuku e le nngwe e sa bidisiwang mo serotong le senkgwana se se papetla se se sa bidisiwang se le sengwe, a di bee mo diatleng tsa moikiledi a sena go ipeola tlhogo ya itshepelo ya gagwe, mme moperesiti a di kgadikanye go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena. Ke tse di boitshepo tsa moperesiti mmogo le sehuba sa kgadikanyo le serope sa seabe. Morago ga moo moikiledi o ka nwa weine. Ke ona molao wa moikiledi yo ikanetseng morena neo ya tlhabelo ya gagwe ka ntlha ya itshepelo ya gagwe, kwa ntle ga tse dingwe tse a ka kgonang go di tlisa. A dire ka fa maikanong a gagwe, a o a ikanneng ka fa molaong wa itshepelo ya gagwe. Tshogofatso ya baperesiti. Morena a ba a raya Moshe a re, raya Arone le bomorwawe o re, tshogofatsang ba Israele jaana ka go ba raya lore, a morena a go tshogofatse, a go boloke. A morena a go phatsimisetse sefatlhego sa gagwe, a go itshwarele. A morena a go tsholeletse sefatlhego sa gagwe, a go nea kagiso. A ba beele ina lame jalo mo ba Israeleng, mme nna ke tla ba tshegofatsa. Kgaolo ya bosupa. Dikgosana di ntsha dineo. E rile ka letsatsi fa Moshe a sena go tlhoma tabernakeleng le go itlotsa le go itshepisa le didiri tsotlhe tsa yona, le go fetsa aletare le didiri tsotlhe tsa yona, le go di tlotsa le go di itshepisa. Dikgosana tsa Iseraele e bong ditlhogo tsa dikgotla tsa bone tsa tlisa dineo, kana ke bone bagogi ba ditso ba ba okametseng ba ba badilweng, ba tlisa neo ya tshupelo ya bone fa pele ga morena, e bong dikoloi di le 6 tsa mankhurumetswane le dikgomo di le 12. Bagogi ba le 2 ba ntshitse koloi e le nngwe, mogogi mongwe le mongwe a ntshitse kgomo, ba di tsisa fa pele ga tabernakele. Jaanong morena a raya Moshe a re, di amogele mo go bone gore e nne tsa go dira tiro ya tente ya boipontsho,
o di neele balefi mongwe le mongwe ka fa tirong ya gagwe. Ke fa Moshe a tsaya dikoloi le dikgomo a di neela balefi. Dikoloi di le 2 le dikgomo di le 4 a di neela bo Ora Geresone ka fa tirong ya bone. Dikoloi di le 4 le dikgomo tse di le 8 a di neela bo Ora Merari ka fa tirong ya bone. Ba okametswe ke Itamare, morwa Moperesiti Arone. Mme bo Ora Kahate a se ka a ba neela sepe, gonne ba ne ba na le go tlhokomela tsa tirelo e e boitshepo. Ba na le go di sikara ka magetla. Jaanong bagogi ba tlisa dineo tsa kgakolo ya aletare ka letsatsi le le tloditsweng ka lone. Ba tlisa dineo tsa tshupelo tsa bone fa pele ga aletare. Mme morena a raya Moshe a re, a mogogi mongwe le mongwe a tlise neo ya tshupelo ya gagwe ya kgakolo ya aletare ka letsatsi la gagwe. Jaanong yo o neng a tlisa neo ya tshupelo ya gagwe ka letsatsi la ntlha e ne e le Nasone, morwa Aminatabe wa lotso la ga Juda. Neo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswana o kgatsetsang le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bupi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le le lengwe la dishekele tsa go uta le le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelehu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelehu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Nasone, morwa Aminatabe. Ka letsatsi la bobedi go ne ga tsisa Nethanele, morwa Suare, kgosana ya lotso lwa ga Isashare. A tsisa neo ya tshupelo ya gagwe e bo mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswana o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bupi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poane e le nngwe le phelehu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelehu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Netanele, morwa Suare. Ka letsatsi la boraro e ne e le kgosana ya bo Ora Sebilone, e bong Eliabe, morwa Helone. Neo ya tshupelo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswana o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bupi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelehu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelehu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Eliabe, morwa Helone.
Ka letsatsi la bone e ne e le kgosana ya bo Ora Rubeni, e bong Elisure, morwa Seteure. Nao ya tshupelo ya gago e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe, wa bokete jwa dishekele di le 130, le mogotšwane o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70, e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa gauta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe, le phelehu e le nngwe, le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2, le diphelehu di le 5, le diphoko di le 5, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Elisure, morwa Seteure. Ka letsatsi la botlhano e ne e le kgosana ya bo Ora Simeone, e bong Sedumiele, morwa Surishatai. Neo ya tshupelo ya gago e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe, wa bokete jwa dishekele di le 130, le mogotšwane o kgatsetswang o le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70, e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le lengwe la dishekele tsa gouta di le 10, le tletse maswalo, le poana e le nngwe, le phelehu e le nngwe, le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2, le diphelehu di le 5, le diphoko di le 5, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Sedumiele, morwa Surishatai. Ka letsatsi la borataro e ne e le kgosana ya bo Oragate, e bong Eliasafe, morwa Rehuele. Neo ya tshupelo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe, wa bokete jwa dishekele di le 130, le mogotšwane o kgatsetswang o le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70, e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le lengwe la dishekele tsa gouta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe, le phelehu e le nngwe, le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2, le diphelehu di le 5, le diphoko di le 5, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Eliasafe, morwa Rehuele. Ka letsatsi la bosupa e ne e le kgosana ya borra Efraime, e bong Eliasama, morwa Amehute. Neo ya tshupelo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe, wa bokete jwa dishekele di le 130, le mogotšwane o kgatsetswang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70, e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa gauta di le 10, le tletse maswalo, le poana e le nngwe, le phelehu e le nngwe, le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2, le diphelehu di le 5, le diphoko di le 5, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Elisama, morwa Amehute. Ka letsatsi la robedi e ne e le kgosana ya bo Oramanase, e bong Gamaliele, morwa Petasure. Neo ya tshupelo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera,
o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswane o o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70 e dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelegu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yone neo ya tshupelo ya ga Gamaliele morwa Petasure. Ka letsatsi la 9 e ne e le kgosana ya borra Beyamene e bong Abitane morwa Gideoni. Neo ya tshupelo ya gago e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswana o o kgatsetswang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70 e dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane la tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelegu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Abitane morwa Gideoni. Ka letsatsi la 10 e ne e le kgosana ya bo Oradane e bong Ahiesere morwa Amisatai. Neo ya tshupelo ya gagwe e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswane o o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yone e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswana le lengwe la dishekele tse go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelegu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Ahiesere morwa Amisatai. Ka letsatsi la 11 e ne e le kgosana ya bo Ora Asere e bong Phagiele morwa Ogarane. Neo ya tshupelo ya gago e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswane o o kgatsetsang o le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe tsa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2 le diphelegu di le 5 le diphoko di le 5 le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Phagiele morwa Ogorane. Ka letsatsi la 12 e ne e le kgosana ya bo Ora Nafetali e bong Ahira morwa Enane. Neo ya tshupelo ya gago e ne e le mogopo wa selefera o le mongwe wa bokete jwa dishekele di le 130 le mogotswana o o kgatsetswang o le mongwe wa selefera wa dishekele di le 70 e le dishekele tsa felo ga boitshepo. Ka bobedi jwa yona e ne e tletse bopi jo bo boleta
jo bo dubilweng ka lookwane jwa tshupelo ya dijo, le leiswane le lengwe la dishekele tsa go uta di le 10 le tletse maswalo, le poana e le nngwe, le phelegu e le nngwe, le kwana e le nngwe e tonanyana ya ngwaga o le mongwe sa setlhabelo sa phiso, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleu, le setlhabelo sa tebogo sa dikgomo di le 2, le diphelegu di le 5, le diphoko di le 5, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 5. Ke yona neo ya tshupelo ya ga Ahira morwa Enane. Ke tsona dineo tsa kgakolo ya aletare ka letsatsi le e tloditsweng ka lone, tse di ntshitsweng ke dikgosana tsa Baiseraele, e bong megopo ya selefera e le 12, le megotswana e kgatsetsang ya selefera e le 12, le maiswana a go uta a le 12. Mogopo mongwe le mongwe e ne e le wa dishekele di le 130 tsa selefera, le mogotswane o kgatsetsang mongwe le mongwe e le wa dishekele di le 70 tsa selefera. Selefera yotlhe ya dilwana tseo e ne e le dishekele di le 400 tsa felo ga boitshepo. Maiswana a go uta a le 12 a tletseng maswalo, leiswana lengwe le lengwe e ne e le la dishekele di le 10 tsa felo ga boitshepo. Go uta yotlhe ya maiswana e ne e le dishekele di le 120. Diruiwa tsotlhe tsa setlhabelo sa phiso e ne e le dipoana di le 12, le diphelegu di le 12, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 12, mmogo le ditshupelo tsa dijo tsa teng le diphoko di le 12 tsa setlhabelo sa boleu. Diruiwa tsotlhe tsa setlhabelo sa tebogo e ne e le dipoana di le 24, le diphelegu di le 60, le diphoko di le 60, le dikwana tse di tonanyana tsa ngwaga o le mongwe di le 60. Ke tsona tse e neng ya nna dineo tsa kgakolo ya aletare fa e sena go tlodiwa, mme e ne ya re fa Moshe a tsena mo tenteng ya boipontsho go bua le morena, a utlwe lentswe la morena le bua nae, le tswa kwa sekhurumelong sa thuano se se khurumelang letlole la tshupo fa gare ga bokerubime ba babedi, morena a bue jalo nae. Kgaolo ya 8. Tlhokomelo ya dipone. Morena a ba a bua le Moshe a re, bua le Arone o mo reye o re, fa o tlhoma dipone, a dipone tse 7 di bonegele felo fa go fa pele ga setlhomo. Arone a dira jalo, a tlhoma dipone di lebile felo fa go fa pele ga setlhomo jaaka morena a laetse Moshe. Setlhomo se ne se dirilwe jaana, e ne e le sa go uta e batotsweng, le matshwaro a sona le dithunya tsa sone e ne e le tsa go uta e batotsweng. Moshe o ne a dirile setlhomo ka fa setshwantshong se morena a se mmontshitseng. Itshekiso ya Balefi. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya Balefi mo Baiseraeleng, o ba itshekise, o ba direle jaana go ba itshekisa. Ba kgatse ka metsi a phepafatso, mme a ba ipeole mmele otlhe ka logare. Ba tlhatswe diaparo tsa bone, ba itshekise jalo. Ba be ba tseye poana le tshupelo ya dijo ya teng, ya bopi jo bo boleta, jo bo dubilweng ka lookwane. O be o tseye poana ya bobedi ya setlhabelo sa boleu. O be o atametse Balefi fa pele ga tente ya boipontsho. O phute go yotlhe ya Baiseraele. O be o atametse Balefi fa pele ga morena. Mme a Baiseraele ba bee diatla mo Balefing. Jaanong Arone a kgadikanye Balefi gore ba nne tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena e tswang mo Baiseraeleng, gore e nne ba ba dirang tsa tirelo ya morena. Jaanong Balefi ba bee diatla mo ditlhogong tsa dipoana. O be o direle morena nngwe go nna setlhabelo sa boleu, le ya bobedi go nna setlhabelo sa phiso, go batlela Balefi boitshwarelo. Itshekiso ya Balefi. O be o emise Balefi fa pele ga Arone,
le fa pele ga bomorwawe, o ba kgadikanye go nna tshupelo ya kgadikanyo ya morena. O ntshe Balefi jalo mo Baiseraeleng gore Balefi e nne bame. Morago ga moo Balefi ba ka tsena go direla mo tenteng ya boipontsho. Jaanong ba itshekise jalo, o ba kgadikanye go nna tshupelo ya kgadikanyo. Gonne ke ba filwe gotlhe ba tswa mo Baiseraeleng. Ke ba itsetse boemong jo botlhe jwa bommabo, ba itibolang ka bone, e bong bana ba ntlha botlhe ba Baiseraele. Gonne maitibolo otlhe mo Baiseraeleng ke ame, a batho le a diruiwa. Ke ne ka a itshepisetsa ka letsatsi le ke bolaileng maitibolo otlhe a lefatshe la Egipto ka lone. Ka amogela Balefi mo boemong jwa batswala pele botlhe mo Baiseraeleng. Jaanong Balefi ka ba neela Arone le bomorwawe go nna ba bone ba tswa mo Baiseraeleng gore ba dire tsa tirelo modimo ya Baiseraele kwa tenteng ya boipontsho le go batlela Baiseraele boitshwarelo gore go se nne petso mo Baiseraeleng fa ba atamela felo ga boitshepo. Ke fa Moshe le Arone le phutego yotlhe ba Baiseraele ba dira ka fa Balefi fela jaaka morena a laetse Moshe ka ga Balefi. Baiseraele ba dira jalo ka bone, mme Balefi ba itshekisa boleo, ba tlhatswa diaparo tsa bone, mme Arone a ba kgadikanya go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena. A ba ruanya go ba itshekisa. Morago ga moo Balefi ba tsena go dira tsa tirelo ya bone kwa tenteng ya boipontsho. Ba okametswe ke Arone le bomorwawe. Ba direla Balefi jaaka morena a laetse Moshe ka ga bone. Morena a ba a raya Moshe a re, ke ona molao o tshwanetseng Balefi, go simolola ka yo o dinyaga di le 25 le yo o fetileng foo o tshwanetse go tsena tirong kwa tirelong ya tente ya boipontsho. Mme a ere a le dinyaga di le 50 a ikhutsisiwe mo tirelong ya tempelana, a se tlhole a dira. A ka nna a thusa ba ga gabo kwa tenteng ya boipontsho ka go tlhokomela ditshwanelo, fela tiro a se ka a e dira. O dire jalo ka Balefi mabapi le ditshwanelo tsa bone. Kgaolo ya 9. Go dirwa moletlo wa Paseka wa bobedi. Morena a bua le Moshe kwa sekakeng sa Sinai ka ngwaga wa bobedi ba sena go huduga kwa lefatshe la Egipto. Ka kgwedi ya ntlha a re, a Baiseraele ba dire moletlo wa tlolaganyo ka nako ya ona. Le o dire ka kgwedi eno ka letsatsi la 14 maitsiboa. Le o dire ka nako ya ona ka fa melaong yotlhe ya ona le ka fa dithulaganyong tsotlhe tsa one. Moshe a ba a bolelela Baiseraele gore ba dire tlolaganyo, mme ba dira tlolaganyo ka kgwedi ya ntlha e le 14 maitsiboa kwa sekakeng sa Sinai, fela jaaka morena a laetse Moshe. Baiseraele ba dira jalo. Jaanong go ne go le banna ba ba itshekologileng ka setoto sa motho mo ba neng ba palelwa go dira tlolaganyo ka letsatsi leo, mme ba tla kwa go Moshe le Arone ka letsatsi leo. Ba ba raya ba re, rona re itshekologile ka setoto sa motho, jaanong re thibelelwang go ka tlisa neo ya tshupelo ya morena ka nako ya yona mmogo le Baiseraele. Moshe a ba araba a re, iketleng ke tle ke utlwe se morena o tla se lo laelang. Mme morena a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, mongwe le mongwe wa lona gongwe wa ditshika tsa lona fa a itshekologile ka moswi gongwe a etetse kgakala, o ka direla morena tlolaganyo. A ba e dire ka kgwedi ya bobedi e le 14 maitsiboa. Ba eje le dinkgwe tse di sa bidisiwang le merogo e e galakang. Ba se ka ba sadisa sepe sa yona go ya mosong. Kwana ya yona ba se ka ba e roba lesapo lepe. Ba e dire ka fa molaong otlhe wa tlolaganyo. Mme fa mongwe a itshekile, a se mo leetong, mme a tlhokomologa go dira tlolaganyo, motho yo o tshwanetse go nyelediwa
mo morafeng wa gagabo, ka a se ka a tlisa neo ya tshupelo ya morena ka nako ya yona. O tshwanetse go rwala boleo jwa gagwe. Fa motho a lofalaletse, mme a rata go direla morena tlolaganyo, gona a e dire ka fa molaong wa tlolaganyo le ka fa thulaganyong ya yona. Lo tla nna le molao o le mongwe fela o rayang moeng le yo o tsaletsweng mo lefatsheng. Pinagare ya leru e okame tempelana. Ka letsatsi le tempelana e neng ya tlhongwa ka lone, leru la kurumetsa tempelana ya tente ya tshupo, mme maitsiboa la bonala jaaka molelo mo godimo ga tempelana go ya mosong. Ga nna jalo ka gale, tempelana e ne e bipiwa ke leru motshegare, mme e nne se se bonalang jaaka molelo bosigo. E ne ya re leru le tlhatlhoga mo tenteng ya boipontsho, morago ga moo Baiseraele ba bolole, mme kwa le nnang teng Baiseraele ba thibelele gona. Baiseraele ba ne ba huduga ka fa taelong ya morena, ebile ba thibelela ka fa taelong ya morena. Ba thibelela ka malatsi otlhe, fa leru le ntse le le mo godimo ga tempelana. E ne ya re fa leru le nna sebaka se se leele mo godimo ga tempelana, Baiseraele ba tlhokomele tsamaiso eo ya morena, ba seke ba hudugi. Nako nngwe leru le ne le nna malatsi a se kae fela mo godimo ga tempelana, mme ba thibelele fela ka fa taelong ya morena. Ba be ba hudugi ka fa taelong ya morena. Motlha mongwe leru le ne le nna fela go tswa maitsiboeng go ya mosong. Jaanong fa le tlhatloga mo mosong, ba hudugi. Gongwe le nna bosigo le motshegare, mme fa leru le tlhatloga, ba hudugi. Gongwe le nna malatsi a le mabedi, gongwe kgwedi, gongwe sebaka. E ne ya re fa leru le nna sebaka mo godimo ga tempelana, Baiseraele ba thibelele, ba seke ba hudugi, mme fa le tlhatloga, ba hudugi. Ba ne ba thibelela ka fa taelong ya morena, ebile ba huduga ka fa taelong ya morena. Ba tlhokomele tsamaiso ya morena jaaka morena a laetse Moshe. Kgaolo ya bolesome, diphala tse pedi tsa selefera. Morena a ba a raya Moshe a re, itirela diphala di le pedi tsa selefera. O di dire ka selefera e batotsweng. O di dirise go bitsa phutego le go e hudutsha mo mathibelelong. E ne e re ba di letsa, phutego yotlhe e phutegela kwa go wena, kwa mojakong wa tente ya boipontsho. Mme fa ba letsa e le nngwe fela, go phutegele dikgosana kwa go wena, e bong ditlhogo tsa dikete tsa Iseraele. Mme e ne e re fa lo letsa go opa mokgosi, ba mathibelelo ba ba thibeletseng ntlheng ya botlhabatsatsi ba bolole. Fa lo letsa go tlhaba mokgosi la bobedi, go bolole ba mathibelelo a thibeletseng ntlheng ya borwa. A go lediwe thata fa ba na le go bolola, fa go phutwa phutego, lo di letse fela, mme e seng thata. Baletsi ba diphala e nne bomorwa Aroni, ba Peresiti, go di dirisa e nne molao o sa khutleng wa lona, le wa ditshika tsa lona. Mme e re fa lo tsena mo ntweng, lo le mo lefatsheng la lona, go tlhabana le mmaba yo o le pitlaganyang, lo letse diphala thata. Foo, lo tla gopola fa pele ga morena, Modimo wa lona, mme lo tla namolelwa mo babeng ba lona. Le ka letsatsi la boitumelo jwa lona, le ka dipaka tsa melotlo ya lona, le ka malatsi a ntlha a dikgwedi tsa lona, lo letse diphala. Fa le tsisa ditlhabelo tsa phiso le tsa tebogo, di tla le thusa gore le gopole fa pele ga Modimo wa lona, e bong nna morena, Modimo wa lona. Baiseraele ba huduga kwa sekakeng sa Sinai. Ka ngwaga wa bobedi, ka kgwedi ya bobedi, e le 12, leru la nanoga mo tempeleng ya tshupo. Ke fa Baiseraele ba huduga kwa sekakeng sa Sinai, ka fa tatelanong ya mathibelelo a bone, mme leru la nna kwa sekakeng sa Pharani. Ba bolola la ntlha jaaka morena a laetse Moshe. Ba sefoka sa bothibelelo jwa bo ora Juda,
ba bolola pele ka fa mephatong ya bone. Mookamedi wa mophato wa gagwe e ne e le Nasone, morwa Aminatabe. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Baisashare e ne e le Nethanele, morwa Suare. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Basebilone e ne e le Eliabe, morwa Helone. Jaanong e ne ya re fa tempelana e tlhomololwa, go bolole bo Ora Geresone le bo Ora Merari ba rwele tempelana. Go be go bolole ba sefoka sa bothibelelo jwa ga Rubeni ka fa mephatong ya bona. Mookamedi wa mophato wa gagwe e ne e le Elesure, morwa Seture. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Basimeone e ne e le Sedumiele, morwa Surisetai. Mookamedi wa mophato wa lotso la Bagate e ne e le Eliasafe, morwa Rehuele. Go be go bolole bo Ora Kahate ba ba rweleng dilo tse di boitshepo tsa tempelane. E ne ya re ba goroga ba bangwe ba bo ba setse ba tlhomile tempelana. Go be go bolole ba sefoka sa bothibelo jwa bo Ora Efraime ka fa mephatong ya bona. Mookamedi wa mophato wa gagwe e ne e le Elisama, morwa Amihute. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Bamanase e ne e le Gameliele, morwa Petasure. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Babenyamene e ne e le Abitane, morwa Gitioni. Go be go bolole ba sefoka sa bothibelo jwa bo Ora Dane ka fa mephatong ya bone, e le ba bofelo mo mathibelelong otlhe. Mookamedi wa mophato wa gagwe e ne e le Ahiesere, morwa Amisatai. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Baasere e ne e le Pagiele, morwa Ohorane. Mookamedi wa mophato wa lotso lwa Banefetale e ne e le Ahira, morwa Enane. Ke ka fa mephato ya Baiseraele e neng e bolola ka teng. Ba ne ba huduga jalo. Mme Moshe a bua le Hobabe, morwa Rehuele wa Momidiane, mogwagwadiagwe a re, jaanong re hudugela kwa filong fa go boletsweng ke morena a re, ke tla go le naya, tla ya le rona, mme re tla go direla tse di molemo, gonne morena o re solofeditse Baiseraele tse di molemo. Mme a mo fetola a re, ga ke rate go ya le lona, mme ke tla ya kwa lefatsheng la gaetsho, ko go ba gaetsho. Mme Moshe a re, se re tlogeletlhe ka ntlha ya gore ke wena o ka itseng kwa re ka thibelelang teng mo sekakeng. O tle o nne matlho a rona. E tla re fa o ya le rona, tse di molemo tse morena o tla re direlang, le wena re go direle. Ya re ba sena go huduga kwa thabeng ya morena, ba sepela tsela malatsi a le 3, mme letlole la kgolagano ya morena la ba etelela pele leeto la malatsi a le 3 go ba batlela felo ga boikhutso. Leru la morena le ne le ba okame motshegare fa ba bolola mo bothibelelong. Mme e ne ya re letlole le tloga, Moshe a bui a re, nanoga morena gore baba ba gago ba phatlalale le ba ba go tlhoileng ba tshabe fa pele ga gago. E ne ya re le bewa mo tenteng ya boipontsho, a bui a re, morena boela kwa bontsing jwa dikete tsa Baiseraele. Kgaolo ya 11, ngongorego ya morafe le petso ya teng. Mme morafe o ne o ngongoregela tlalelo mo ditsebeng tsa morena. Ya re morena a utlwa a ba tukela bogale, mme molelo wa morena wa tuka mo go bone, wa fisa bothibelelo mo dithoko. Ke fa batho ba lelela go Moshe, Moshe a rapela morena, molelo wa tima. Ba taya felo foo leina la Tabera, gonne molelo wa morena o ne o tukile teng mo go bone. Moshe o tlhopha bagolo ba le 70, mme batho ba e leng masele ba ba neng ba le mo go bone ba ineela mo dikeletsong, le Baiseraele ba lela gape ba re, ke mang yo o tla re jesang nama? Re gopola ditlhapi tse re neng re di ja fela kwa Egepeto, le diphare le magapu le dipepere le dikwii le dikonofole, mme jaanong mewa ya rona e ngoseletse, ga gona sepe,
matlho a rona a lebile mmana fela. Jaanong mmana o ne o tshwana le kungwa ya moretlhwa. Ponalo ya ona e tshwana le boroko. Batho ba ne ba tsamaya ba o sela, ba o sila ka lelwana, gongwe ba o setla mo dikikeng, ba o apaya mo dipitseng, ba be ba dira dinkgwe ka ona. Moutlwalo wa ona o ne o tshwana le wa dikuku tsa lookwane. E ne ya re monyo o wela mo bothibelelong bosigo, mmana o wele mo go jona. Jaanong ya re Moshe a utlwa batho ba lela ka fa ditshikeng tsa bone, mongwe le mongwe kwa mojwakong wa tente ya gagwe. Morena a tuka bogale thata, mme ga sulafalela Moshe. Ke fa Moshe a raya morena a re, o tlhokofaletsa motlhanka wa gago. Ke eng fa ke sa bone bopelotlhomogi mo matlhong a gago, mo o nthositseng morwalo ka morafe otlhe o? A ke nna ke imileng morafe otlhe o, kampo a ke nna ke o tsetseng? Fa o nthaya o re, ke ba belege, ke be ke ba amuse jaaka mmelegi a belega lesea, ke ba ise kwa nageng e o ikanetseng borrabo. Ke tla tsaya nama kae e nka e naya morafe otlhe o, gonne ba lelela go nna ba re, re fe nama go re je. Ga ke kgone go belega morafe otlhe o ke le nosi, gonne o a mpalela. Fa o rata go dira jalo, ka nna mpolaye bogolo. Fa ke bone bopelotlhomogi mo matlhong a gago, gore ke se tlhole ke bona pogisego ya me. Ke fa morena a raya Moshe a re, mphutele banna ba le 70 mo batsofeng ba Iseraele, ba o ba itseng, fa e le bagolo ba morafe le ba okamedi ba ona. O ba biletse kwa tenteng ya boipontsho, ba eme gona nao. Ke tla fologa, ke bua nao teng, ke tsaya mowa o tshwanang le o mo go wena, ke o baya mo go bone, gore ba go rwadise morwalo wa morafe o. Mme o se o rwale o le wesi fela. Mme morafe o re itshepisetseng ka moso, fo lo tla ja nama, gonne lo ledile mo ditsebeng tsa morena lware, ke mang yo tla re jesang nama, gonne re ne re phela monate kwa Egepeto. Ka moo morena o tla lo naya nama gore lo je. Ga lona lo ja letsatsi le lengwe fela, le seng malatsi a le 2, le seng a le 5, le seng a le 10, le 10 le seng a le 20. Mme lo tla ja kgwedi yotlhe go tsamaya ebe e lo tlapele, e lo tene, ka gonne lo latlhile morena yo o mogare ga lona, lwa lela fa pele ga gagwe lware, re ne re hudugelang kwa Egepeto. Moshe a fetola a re, ke batho ba 1,600 ba dinao ba ke nang nabo, mme wena o a re, o tla ba naya nama gore ba je kgwedi yotlhe. A ba tla tlhabelwa difutsana le dikgomo gore go ba lekane, kampo ba tla tshwarelwa ditlhapi tsotlhe tsa lewatle gore di ba lekane? Mme morena a raya Moshe a re, a letsogo la morena le a tlhaela? Jaanong o tla bona, fa lefoko la me le go dirafalela gongwe nnyaya. Ke fa Moshe a tswela kwa ntle, a bolelela morafe mafoko a morena, a phuta banna ba le 70 mo botsofeng ba morafe, a ba emisa mo tikologong ya tente. Ya ba gona morena a fologang a le mo lerung a bua nae, a ba a tsaya mowa o tshwanang le o mo go ene, a o baya mo banneng bagolong ba le 70. Jaanong ya re ba sena go tsenwa ke mowa, ba bua jaaka baporofeti, mme ba seka ba dira gape. Mme banna bagolo ba le 2 ba ne ba setse kwa bothibelelong. Leina la mongwe e ne e le Eletate, la yo mongwe e le Metate. Le bone ba tsenwa ke mowa, gonne ba ne ba kwadilwe mmogo, mme ba seka ba tswela kwa tenteng. Ba ne ba bua jaaka baporofeti mo bothibelelong. Ke fa mosimane a taboga, a begela Moshe a re, Eletate le Metate ba bua jaaka baporofeti mo bothibelelong. Jaanong Joshua moranune, modiredi wa ga Moshe, go tloga bokaong jwa gagwe, a simolola go bua a re, mong wa me,
Moshe ba thibele, mme Moshe a mo raya a re, a wa ntwela ka lefufa, ekete morafe otlhe wa morena e ka bo e le baporofeti. Morena a bo a tsentse mowa wa gagwe mo go bone. Moshe a ba a boela kwa bothibelelong a na le bagolo ba Iseraele. Morena o tlisa maphuruana. Jaanong ga tswa phefo kwa moreneng, ya tlisa maphuruana a tswa ntlheng ya lewatle, ya gasetsa mo bothibelelong, a tlala ntlheng tsotlhe tsa bothibelelo mo go kana ka leeto la letsatsi mo ntlheng eno le mo go kana ka leeto la letsatsi ntlheng ele, a fofa mabogo a le mabedi godimo ga lefatshe. Jaanong batho ba nanoga ba phuta maphuruane letsatsi lotlhe leo le bosigo jotlhe le letsatsi lotlhe la kamoso. Yo go neng go twe ga a phuta sepe o ne a phutile dihomwere di le 10, mme ba a ikanegela mo tikologong ya bothibelelo. Mme e rile nama e santse e le mo ganong e ise e tlhafunwe, morena a tukela morafe bogale. Morena a ba a bolaya bontsi mo morafeng ka petso e kgolo. Felo foo ga tewa leina la diphuphu tsa bohula, gonne teng go fitlhilwe batho ba ba neng ba inetse mo bohuleng. Morafe wa ba wa bolola kwa diphuphung tsa bohula, wa ya kwa Haserothe wa nna teng. Kgaolo ya bosomepedi. Miriame wa mongongoregi o bidiwa ka lepero. Letsatsi le lengwe Miriame le Arone ba ne ba nyefola Moshe ka ntlha ya mosadi wa Mokhushi yo o neng a mo tsere, gonne o ne a nyetse mosadi wa Mokhushi. Ba ne ba re, a morena o buile ka Moshe a le esi fela, a ga a bua le ka rona, a the morena o a ba utlwa. Monna yo Moshe o ne a le pelonolo thata, bogolo go batho botlhe ba ba mo lefatsheng. Mme morena a kofa a bua le Moshe le Arone le Miriame a re, tswelang kwa tenteng ya boipontsho ka boraro jwa lona. Ba tswa ka boraro jwa bone. Ke fa morena a fologa a le mo pinagareng ya leru, a ema fa mojakong wa tente, a bitsa Arone le Miriame, mme ba tswa bobedi. Morena a re, utlwa ntlhe mafoko a me. Fa mongwe mo go lona e le moporofeti wa morena, ke tla mo ikitsise ka pono, ke bua nae ka toro. Mme ka ga Moshe motlhanka wa me, ga gwa nna jalo. Ke yo ikanyegang mo ntlong yotlhe ya me, ke bua nae re le bagantse difatlhego le ka pono, e seng ka dinyepo. O bona ponalo ya morena, ke goreng fa lo sa boife go nyefola Moshe motlhanka wa me? Jaanong morena a ba tukela bogale, a tsamaya. Mme ya re leru le sena go tloga mo godimo ga tente, Miriam a bo a soufetse ka lepero jaaka semathane. Ya re Arone a retologela kwa go Miriam, a mmona a le lepero. Ke fa Arone a raya Moshe a re, tswetswe mong wa me, a ko se ka wa re rwesa boleo, ka re dirile ka bosilo ra leofa. A Miriam a se nne jaaka moswi mo bontlhangwe jwa nama ya gagwe bo jegileng, fa a tswa mo sebopelong sa ga mmagwe. Moshe a goela moreneng a re, jo Modimo, a ko o mo fodise. Ke fa morena a raya Moshe a re, fa rragwe a ka bo a mo kgwetse mathe mo sefatlhegong, a o ka bo a se ka a tlhajwa ke ditlhong malatsi a supa, a tswalelwe malatsi a supa kwa ntle ga bothibelelo, a be a tsholwe gape morago ga moo. Miriame a tswalelwa jalo malatsi a supa kwa ntle ga bothibelelo, mme morafo wa seka wa bolola ga tsamaya Miriame a ba a tsholwa. Morago ga moo morafo wa tloga kwa Haserothe, wa thibelela mo sekakeng sa Pharani. Kgaolo ya bosometharo. Batlhodi ba sekaseka lefatshe la Kanana. Morena a ba a raya Moshe a re, roma banna gore ba sekaseke lefatshe la Kanana le ke tla le nayang ba Iseraele. Lo rome monna a le mong wa lotso longwe le longwe lo borrabo ba e leng dikgosana botlhe. Moshe a ba roma ka taelo ya morena ba le kwa sekakeng sa Pharani, banna botlhe e le ditlhogo tsa ba Iseraele. Maina a bone ke a, ke Samua morwa Sakhure wa lotso lwa ga Rubeni,
le Safate morwa Hori wa lotsolo lwa ga Simeone, le Kalebe morwa Jefune wa lotsolo lwa ga Juda, le Igale morwa Josefa wa lotsolo lwa ga Isashare, le Hosia morwa Nune wa lotsolo lwa ga Efraime, le Paleti morwa Rafu wa lotsolo lwa ga Benjamene, le Gadiele morwa Sodi wa lotsolo lwa ga Sibiloni, le Gadi morwa Susi wa lotsolo lwa ga Manase wa lotsolo lwa ga Josefa, le Amiele morwa Himadi wa lotsolo lwa ga Dani, le Sethure morwa Michaele wa lotsolo lwa ga Asere, le Nagebi morwa Hofsi wa lotsolo lwa ga Nafatali, le Huele morwa Magi wa lotsolo lwa ga Gate. Ke ona maina a banna ba Moshe a ba romileng go tlhola lefatshe, mme Hosia morwa Nune Moshe a mmitsa Joshua. Ya re Moshe a ba roma go sekaseka lefatshe la Kanana, a ba laela a re, go tloga fano lo lo tsene nageng ya borwa, lo be lo tlhatlhogele kwa dithabeng, lo bone lefatshe gore le ntse jang, le batho ba ba agileng mo go lone, gore a ba thata gongwe ba bokoa, a ke ba se kae fela kampo ba bantsi, le ka fa lefatsheng le ntseng ka teng, le ba agileng mo go lone, gore a le siame gongwe ga le a siama, le gore metse e ntse jang e ba nnang mo go yona, a ke metla gana fela gongwe metse e e femetsweng, le ka fa mmu wa lefatshe o ntseng ka teng, gore a o bogale gongwe o boi, le gore a ditlhare di teng mo go lone gongwe ga dio, mme lo nne pelokgale lo tle le maungo mangwe a lefatshe. E ne e le ka sebaka sa mabutswapele a Moweine, ba bolola ba ya go tlhola lefatshe go tloga kwa sekakeng sa Tsine go ya go fitlha kwa Rehobe, fa tseleng e yang kwa Hamate, ba ya kwa nageng ya borwa, ba fitlha kwa Heberone, teng go le Ahimane, le Sesai, le Talimai, bo Ora Enake. Motse wa Heberone e ne e le dinyaga di supa o ntse o agilwe pele ga motse wa Swane kwa Egepeto. Ba be ba fitlha kwa molatswaneng wa Eshokole, teng ba kgaola kala e e nang le lesitlha le lengwe la maungo a Moweine ya sikarwa ke ba le babedi ka thobane. Ba be ba fula digaranata tse dingwe le difeiye. Felo foo ga bidiwa molatswana wa Eshokole, ka ntlha ya lesitlha le ba Israele ba le kgaotseng teng. Ya re ba sena go tlhola lefatshe malatsi a le 40 ba boa. Ba ya ba fitlha kwa go Moshe le Arone le phuthegong yotlhe ya ba Israele kwa sekakeng sa Pharane kwa Kateshe. Ba ba bolelela tsa kwa ba tswang le phuthego yotlhe. Ba ba bontsha maungo a lefatshe. Ba feta ba bolela ba re, re tswa go fitlha kwa lefatsheng le o re romileng kwa go lone. Ka nnete le ela mašwi le dinotshi, maungo a lone ke a, mme fela batho ba ba agileng mo lefatsheng ba thata le metse e femetswe, ebile e mogolo thata, le gona re bone mekaloba teng. Ba Amaleke ba agile mo nageng ya borwa ya lefatshe, ba Hethe le ba Jebusi le ba Amori ba agile kwa dithabeng, ba Kanana ba agile fa lewatleng le fa thoko ga Jorodani. Mme Kalebe a didimatsa morafe o o ngongoregelang Moshe a re, a re le thope, ruri re tla le fenya. Fela banna ba bangwe ba ba neng ba ile nae ba re, ga re ka ke ra kgona go bololela morafe ole, gonne o re feta ka thata. Ba bolelela ba Israele dilo tse di busula ka ga lefatshe le ba neng ba ile go lo tlhola ba re, lefatshe le re neng re le raletse go le sekaseka ke lefatshe le le jang baagi ba lone ka dintwa. Ebile morafe otlhe o re o bonyeng mo go lone ke banna ba ba lele, le gona re bone mekalobo teng, e bong ba Enake bo Ora mekaloba, ra iphitlhela re tshwana le tsie fela, le bone ba ne ba re lepile jalo. Kgaolo ya 14, moferefere wa morafe. Ke fa phuthego yotlhe e tlhatlosa mantswe e goa, mme morafe wa lala o lela bosigo joo. Baisraele botlhe ba ngongoregela Moshe le Arone. Phuthego yotlhe ya baraya ya re, bogolo re ka bo re swetse
kwa lefatsheng la Egepeto, kampo ra swela mo sekakeng seno. Morena o re isetsang kwa lefatsheng leo, go re ye go swa ka tšhaka, mme basadi ba rona le bana ba rona e nne thopo. A ga go botoka gore re boele kwa Egepeto? Ba be ba rana ba re, a re itlhomeleng moetapele, re boele kwa Egepeto. Mme Moshe le Aarone ba wela fa fatshe ka difatlhego fa pele ga phutego yotlhe ya Baiseraele e phuthegileng. Mme Joshua morwa Nune le Kalebe morwa Jefune ba e leng ba lesome le le tswang go tlhola lefatshe ba ikgagola diaparo. Ba raya phutego yotlhe ya Iseraele ba re, lefatshe le re neng re le raletse go le sekaseka ke lefatshe le le molemo thata-thata. Fa morena a re itumelela, o tla re fitlhisa kwa lefatsheng leo a le re naya, ke lefatshe le le elelang mašwi le dinotshi. Fela le se re khutlegele morena, le gona lo seka lwa boifa batho ba lefatshe leo, gonne re tla ba metsa. Phemelo ya bone e tlogile mo go bone, mme rona morena o na le rona, se ba boifeng. Jaanong ya re phutego yotlhe e re e ba kgobetletsa ka majwe, kgalelo ya morena ya bonalela Baiseraele botlhe kwa tenteng ya boipontsho. Moshe o rapelela morafe. Morena a ba a raya Moshe a re, batho ba tla nnyatsa go leele go le kae. Ba tla khutla leng go sa dumeleng mo go nna. E tswe ba bonye ditshupo tsotlhe tse ke di dirileng mo gare ga bone. Ke tla ba bolaya ka leroborobo, ke ba nyeletsa, mme wena ke tla go dira morafe o mogolo, o o thata bogolo go bone. Mme Moshe a raya morena a re, Baegepeto ba ka tla ba utlwa, gonne o ntshitse morafe o mo gare ga bone ka thata ya gago. Le gona go ka bolelwa baagi ba lefatshe la Kanana, ba utlwile gore wena morena o mo gare ga morafe o, le gore wena morena o iponatsa go lebagantswe difatlhego, le gore leru la gago le ba okame, le gore o ba etelela pele ka pinagare ya leru motshegare le ya molelo bosigo. Jaanong fa o ka bolaya morafe o jaaka monna a le mongwe, foo Baheitane ba ba utlwetseng tumo ya gago ba tla bua ba re, e re ka morena a paletswe go fitlhisa morafe o kwa lefatsheng le a le ba ikanetseng, o ba bolaetse mo sekakeng. Jaanong a thata ya morena e ke e nne kgolo jaaka o buile wa re, morena o pelotelele, o le tlotlo la butlwa le botlhoko, o itshwarela melato le tlolo, mme ga a lese ope fela a sa mmetse, mme o beletsa bana tshiamololo ya borabo go ya lesukeng lwa boraro lwa bone. A ko itshwarele molato wa morafe o ka fa bogolong jwa bopelotlhomo jwa gago, jaaka o ne o ntse o itshwarela morafe o go tloga kwa Egepeto go fitlha fano. Morena a araba a re, ke ba itshwaretse jaaka o kopile, fela ruri ka botshelo jwa me le ka lefatshe lotlhe le tla tlala kgalelo ya morena. Ruri banna botlhe ba ba bonyeng kgalelo ya me le ditshupo tsa me tse ke di dirileng kwa Egepeto le mo sekakeng, mme ba ntikile gasome, ba gana go utlwa lentswe la me, ga ba kitla ba bona lefatshe le ke le ikanetseng borrago. Botlhe ba ba innyaditseng ga ba kitla ba le bona, mme Kalebe motlhanka wa me, e re ka a na le mowa o sele, a ntshetse morago ka botlalo, ke tla mo fitlhisa kwa lefatsheng le o tswang go tsena mo go lone, mme ba losika lwa gagwe ba tla le rua. Ba Amaleke le ba Kanana ba agile mo lebaleng, ka moso le retologe, le bolole go ya kwa sekakeng ka tsela e e yang kwa lewatleng la motlhaka. Morena o wa tlhaya Baiseraele. Morena a ba a raya Moshe le Aarone a re, phutego e e bosula e tla nne e ngongoregela go fitlha leng. Dingongorego tsa Baiseraele tse ba se bolong go ngongoregela ka tsone ke di utlwile. Ka moo o ba reye o re, ka botshelo jwa me, go bua morena, ruri ke tla lo direla fela jaaka lo buile mo ditsebeng tsa me. Direpa tsa lona di tla namalala mo sekakeng se, e beng botlhe ba ba badilweng ba lona ka fa palong yotlhe ya lona go simolola ka ba ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bone ba lo ngongoregetseng. Ruri ga lo kitla lo tsena mo lefatsheng le ke le tsholeleditseng letsogo la me,
ka ikana go le agisa mo go lone, fa e se Kalebe morwa Jefune le Joshua morwa Nuni. Mme bana ba lona ba lorileng ba tla nna thopo, ke bona ke tla ba fitlhisang gore ba rue lefatshe leo le le nyaditseng. Mme lona direpa tsa lona di tla nna malala mo sekakeng se. Bana ba lona ba tla nna badisa mo sekakeng dinyaga di le 40, ba rwala boikepo jwa lona go tsamaya direpa tsa lona di be di felelela mo sekakeng. Ka fa palong ya malatsi a 40 a lo tswang go tlhola lefatshe ka ona, lo tla rwala ditshiamololo tsa lona dinyaga di le 40, gore lo tle lo itse ka fa ke emelanang le lona ka teng. Nna Morena ke buile jalo, ruri phutego yotlhe e e bosula e golaganetseng go lwa le nna, ke tla e direla jalo. Ba tla nyelela mo sekakeng seno ba swela teng. Mme banna ba Moshe o neng a ba romile go ya go tlhola lefatshe ba ba fitileng ba ngongoregisa phutego yotlhe ka ga gagwe ka go bua dilo tse di bosula ka ga lefatshe. Banna bao ba buileng dilo tse di bosula ka ga lefatshe ba swela fa pele ga Morena ka petso. Mme Joshua morwa Nuni le Kalebe morwa Jefune ba ba neng ba na le banna ba ba tswang go tlhola lefatshe, bona ba phela. Baiseraele ba ya Kanana ba fengwa. Ya re Moshe a bolelela Baiseraele botlhe mafoko ao, morafe wa hutsafala thata. Mo mosong ba phakela, ba tlhatlogela kwa godimo ga thaba, ba re, re fano, a re yeng kwa filong fa Morena a buileng ka ga gona, gonne re lofile. Mme Moshe a re, lo tlolelang taolo ya Morena, go tlile go pala, se bololeng, gonne Morena ga a na le lona. Lo tla bolawa ke baba ba lona, gonne Baamaleke le Bakanana ba teng fa pele ga lona. Mme le tla swa ka tšhaka, e re ka lo tlhanogetse Morena ga a kitla a nna le lona. Mme ba ikgogomosa ba re ba tlhatlogela kwa dithabeng. Fela letlole la kgolagano la seke la suta go tswa mo bothibelong le seng Moshe. Ke fa Baamaleke le Bakanana ba ba neng ba agile mo dithabeng tseo ba fologa ba ba bolaya, ba ba phatlalatsa go ya go fitlha kwa Horema, mme ba boela kwa bothibelelong. Kgaolo ya 15, kekeletso ya melao ya ditlhabelo. Morena a bua le Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re lo sena go fitlha kwa lefatsheng la maago a lona le ke tla lo nayang, mme lo rata go direla Morena tlhabelo ya molelo, le fa e le setlhabelo sa phiso, gongwe setlhabelo se se jewang, le fa e le sa go dirafatsa maikano ka bolona, gongwe sa bopelotshweu, gongwe ka meletlo ya lona, go direla Morena monko o o nkgang monate wa dikgomo gongwe wa difutshane tsa lona. Gona yo o tlisetsang Morena neo ya tlhabelo ya gagwe a tlise le tshupelo ya bopi jo bo boleta jwa karolo ya 10 ya efa, bo dubilwe ka lookwane lwa karolo ya bona ya hina. Le gona o baakanye tshupelo ya noo ya karolo ya bona ya hina ya weine, mmogo le setlhabelo sa phiso, gongwe setlhabelo se se jewang sa kwana e le nngwe. Fa e le phelegu e e tlhabelwang, o baakanye tshupelo ya bopi jo bo boleta jwa karolo di le 2 tsa 10 tsa efa, bo dubilwe ka lookwane la karolo ya boraro ya hina. O be o tlisa karolo ya boraro ya hina ya weine ya tshupelo ya noo e le tsa monko o monate mo Moreneng. Mme fa o baakanya setlhabelo sa phiso, gongwe se se jewang sa poana, le fa e le sa go dirafatsa maikano ka bo wena, gongwe sa go leboga Morena, mmogo le poana o tlise tshupelo ya bopi jo bo boleta jwa dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa, bo dubilwe ka lookwane la bontlhangwe jwa hina. O be o tlise bontlhangwe jwa hina ya weine ya tshupelo ya noo, ke tsa tshupelo ya molelo ya monko o monate mo Moreneng. A kgomo nngwe le nngwe e direlwe jalo le phelego nngwe le nngwe le sefutshane sengwe le sengwe, le fa e le sa nku gongwe sa podi. A palo ya ditshupelo tsa dijo le dino e lekane le palo ya diruiwa tse le di tlhabelang. Mongwe le mongwe yo e leng ngwana wa motse a baakanye dineo tseo ka mokgwa o, fa a tlisa tshupelo ya molelo ya monko o monate mo Moreneng. Le moeng yo o le agetseng
le fa e le ka sebaka sefe gongwe mo leswikeng lofe, fa a baakanya tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng, a dire jaaka lona lo dira. Mo phuthegong go molao o le mongwe fela wa lona, lo a moeng yo o lo agetseng. Ke molao o nnetseng ruri mo ditshikeng tsa lona. Moeng o tshwana le lona fa pele ga morena. Molao o le mongwe fela le tshiamelo e le nngwe fela di tshwanetse lona le baeng ba ba lo agetseng. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re le sena go fitlha kwa lefatsheng le ke lo isang kwa go lone, mme lo ja dijo tsa lefatshe leo, gona lo ntshetse morena lekgetho, lo ntshe kuku ya seabe, e le ya bupi jwa mabele a lona a butswang pele, lo ntshe fela jaaka lekgetho la Setswana. Lo neele morena seabe sa bupi jwa lona jwa mabutswa pele mo tlhatlhologanong yotlhe ya ditshika tsa lona. E re fa lo ka leofa ka go sa itse, lo sa dire ka fao ditaolong tsotlhe tseo tse morena o di boleletseng Moshe, e bong tsotlhe tse morena o di laetseng ka Moshe go tloga ka letsatsi le morena o di laetseng ka lone le kwa pele mo tlhatlhologanong yotlhe ya ditshika tsa lona. Jaanong, fa go dirilwe jalo, ke phuthego ka go sa itse, e sa itemoge, foo a phuthego yotlhe e baakanye poana e le nngwe ya setlhabelo sa phiso sa monko o monate mo moreneng, le tshupelo ya dijo ya sona le tshupelo ya noo ya sona ka fa di tshwanetseng ka teng, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo. A moperesiti a direle phuthego yotlhe ya Baiseraele thuanyo jalo, foo ba tla itshwarelwa, gone e se ka bongwe, ebile ba tsiseditse morena tshupelo ya bone ya molelo. Ba tsisa setlhabelo sa boleo sa bone fa pele ga morena ka ntlha ya phoso ya bone. Phuthego yotlhe ya Baiseraele e tla itshwarelwa, jalo mmogo le moeng yo o ba agetseng, gonne phoso e ne e le ya morafe otlhe. Mme fa motho a le mongwe a leofa ka bokoa, a tlise potsane e namagadi ya ngwaga o le mongwe ya setlhabelo sa boleo. Jaanong a moperesiti a direle motho yo thuanyo yo o leofileng ka go sitega, e se ka bomo, fa pele ga morena go mmatlela boitshwarelo, foo o tla itshwarelwa. Le fa e le ngwana wa motse wa Baiseraele gongwe moeng yo o ba falaletseng, lo nne le molao o le mongwe fela wa yo o dirang boleo ka go sa itse. Fela motho yo o dirang boleo ka bongwe e ka nna ngwana wa motse gongwe moeng, ene o nyefola morena. A motho yo a nyelediwe mo morafeng wa gagabo, gonne o nyaditse lefoko la morena, a tlola molao wa gagwe. Motho yo o tshwanetse go nyelediwa, molato wa gagwe o mo wetse. Petso ya yo itshepolotseng Sabata. E rile Baiseraele ba ntse ba le kwa sekakeng, ba fitlhela monna mongwe a rwala dikgong ka letsatsi la Sabata. Jaanong ba ba mmone a di rwalela, ba mo isa kwa go Moshe le Arone le kwa phuthegong yotlhe, ba mo tsenya mo kgolegelong, gonne go ise go atlholwe gore o katweng. Ke fa morena a raya Moshe a re, monna yo o tshwanetse go bolawa, a phuthego yotlhe e mo kgobotletse ka majwe kwa ntle ga bothibelelo. Phuthego yotlhe ya ba ya montshetsa kwa ntle ga bothibelelo, ya mo kgobotletsa ka majwe, mme a swa, jaaka morena a laetse Moshe. Ditshupo mo diaparong go ba gopotsa melao ya Modimo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, ba itirele dikola mo mejeng ya diaparo tsa bone, mo tlhatlhologanong ya ditshika tsa bone, ba bofelele megala e mebududu mo dikoleng tsa meja. A nne dikola tsa gore fa lo di leba, lo gakologelwe ditaolo tsotlhe tsa morena, lo di dirise, mme lo se latele dipelo tsa lona le matlho a lona tse lo akafalang fa lo di sala morago, e le gore lo gakologelwe ditaolo tsotlhe tsa me, lo di dirise, lo nne ba boitshepo ba Modimo wa lona. Ke nna morena Modimo wa lona, yo ke lentshitseng kwa lefatsheng la Egepeto, gore ke nne Modimo wa lona, nna ke morena Modimo wa lona. Kgaolo ya 16. Kora le Dathane le Abirame ba tsosetsa Moshe le Arone mo ferefere. Kora morwa Isahare, morwa Kahate, morwa Lefi, o kile a tsaya banna,
a na le Dathane le Abirami, bo morwa Eliabe, le One morwa Phelete, bo ora Rubeni. Ba rukhutlegela Moshe, ba na le banna ba le 250 ba Israele, e le bagogi ba phutego, ba ba bileditsweng pitsong ya morafe, e le banna ba ba tumileng. Ba kgobokana go lwa le Moshe le Arone, ba ba raya ba re, go lekane jaanong. Kana ba botlhe mo phutegong yotlhe ba boitshepo, mme morena o mo gare ga bone. Ke ka ntlha ya eng fa lo itira ba bagolo mo phutegong ya morena? Ya re Moshe a utlwa jalo, a wela fa fatshe ka sefatlhego, a raya Kora le lekoko lotlhe la gagwe a re, mo mosong morena o tla itsise morafe gore yo e leng wa gagwe ke mang, le yo o leng boitshepo mo a tlabong a mo atametsa kwa go ene, mme yo a mo tlhophileng o tla mo atametsa kwa go ene. Dirang jaana, tsaya maiswana, wena Kora le lekoko lotlhe la gago, lo tsenye molelo mo go one ka moso, lo be lo beye maswalo mo go one fa pele ga morena, mme monna yo morena o mo tlhopang e tla nna ene yo o boitshepo. Go lekanye jaanong, lona bo morwa Levi. Moshe a ba a raya Kora a re, a ko lo utlwe, lona bo morwa Levi, a lo a galala fa Modimo wa Israele o lo mologantse le phutego ya Israele go le atametsa kwa go ona, gore lo dire tsa tirelo ya tempelana ya morena, le gore lo eme fa pele ga phutego go e direla. O go atameditse kwa go ona le ba ga eno botlhe, bo ora Levi nao, a jaanong le boperesiti lo a bo batla. Ka moo wena le lekoko lotlhe la gago lo utlwanetse go lwa le morena. Arone o eng mo le ka monongoregelelang. Moshe a ba a roma motho go bitsa Dathane le Abirami morwa Eliabe, mme ba re, ga re tle. A ga go a lekana fa o re ntshitse mo lefatsheng le le elelang mašwi le dinotshi gore bolaela mo sekakeng? A o santse o itira kgosi ya rona gape? Ruri ga wa ka wa re isa kwa lefatsheng le le elelang mašwi le dinotshi, le seng gore naya boswa jwa masimo le masimo a moweine. A o rata go gonya banna ba matlho? Ga re tle. Ke fa Moshe a galefa thata, a raya morena a re, o seka wa ngoka tshupelo ya dijo ya bone. Ga ke a ka amoga ope wa bone esele, le seng go utlwisa ope wa bone botlhoko. Moshe a ba a raya Kora a re, wena le lekoko lotlhe la gago lo nne fa pele ga morena ka moso, wena le bone le Arone. Mme mongwe le mongwe wa lona a tseye loisano la gagwe, a be maswalo mo go lone, a le atametse fa pele ga morena, e nne maiswane a le 250. Le wena le Arone, mongwe le mongwe a tle le loiswane la gagwe. Ke fa mongwe le mongwe wa bone a tsaya loiswane la gagwe, ba tsenya molelo mo go one, ba be ba baya maswalo mo go one, ba ema kwa mojakong wa tente ya boipontsho, ba na le Moshe le Arone. Kora ene a phutela phutego yotlhe kwa mojakong wa tente ya boipontsho go lwa nabo. Ke fa kgalalelo ya morena e bonalela phutego yotlhe. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, itomologanyeng le phutego e, ke tle ke ba fetse ka ponyo ya leitlho. Mme ba wela fa fatshe ka difatlhego ba re, Modimo wa mewa ya nama yotlhe, a e ka re fa monna a le mongwe a leofile, wa galefela phutego yotlhe. Morena a ba a raya Moshe a re, raya phutego o re, tlogang mo tikologong ya motlagana wa ga Kora, le wa ga Dathane, le wa ga Abirami. Moshe a nanoga a ya kwa go Dathane le Abirami. Bagolo ba Israele ba mo setse morago, a bua le phutego a re, a ko le thiboge fa ditenteng tsa banna ba ba ikepi bao, mme se ameng sepe se e leng sa bone, e se re gongwe lwanyelediwa ka ntlha ya maleo otlhe a bone. Ke fa ba thiboga fa tikologong ya motlagana wa ga Kora, le wa ga Dathane, le wa ga Abirami. Mme Dathane le Abirami ba tswa ba ema kwa mejakong ya ditente tsa bone, ba na le basadi ba bone, le bomorwa bone, le bana ba bannye ba bone. Jaanong Moshe a re, se lo tla lemogang ka sone fa morena a nthumile go dira ditiro tsotlhe tse
mme e se tsa boithatelo jwa me ke se. Fa batho ba ka swa jaaka go swa batho botlhe, gongwe ba bidiwa ka petso ya batho botlhe, morena o tla ba a sa nthoma. Mme fa morena a tlhola motlholo o mošwa, mme lefatshe le a tlhamisa molomo wa lone, le ba metsa le tsotlhe tse ba nang natso, mme ba fologelwa kwa felong ga baswi, ba ntse ba tshela, foo lo tla itse gore banna ba nyaditse morena. Ya re a sena go bua mafoko otlhe a, lefatshe la phatloga fa tlase ga bone. Lefatshe la ba la atlhamisa molomo wa lone, la ba metsa le malapa a bone, le batho botlhe ba e leng ba ga Kora, le tsa bona tsotlhe, ba fologela kwa felong ga baswi, ba ntse ba phela, le tsotlhe tse ba nang natso. Lefatshe la ba pipa. Ba nyelela jalo mo phuthegong, mme ya re ba goa, Baiseraele botlhe ba ba neng ba le mo tikologong ya bona ba tshaba, gonne ba re, le rona lefatshe le ka re metsa. Le gona ga tswa molelo kwa moreneng, wa ja banna ba le 250 ba ba tlisitseng maswalo, maiswana a Baleofi le leiswana la ga Arone. Morena a ba a raya Moshe a re, bolelela Eleasare morwa moperesiti Arone, gore a ntshe maiswana mo digaung, a gasetse molelo kwa kgakala, gonne a boitshepo. Maiswana a Baleofi bao a diregile boitshepo ka loso la bone. A ba a papetle, a nne maphathiphati, a go manega altare, gonne ba tlisitse fa pele ga morena. Ke ka moo a itshipileng, mme e tla nna sesupo mo Baiseraeleng. Eleasare moperesiti a tsaya maiswana a kgotlo a a tlisitsweng ke ba ba shilweng, a papetla gore a menege altare, gore e nne segopotso mo Baiseraeleng, gore go se ka go atamela monna wa moeng yo e seng wa losika lwa ga Arone go tshuwa maswalo fa pele ga morena, e se re gongwe go mo dirafala jaaka Kora le lekoko la gagwe jaaka morena a mmoleletse ka Moshe. Mme ka moso phuthego yotlhe ya Baiseraele ya ngongwaregela Moshe le Arone ya re, lo bolaile morafe wa morena. Jaanong ya re phuthego e kgobokana go lwa le Moshe le Arone, ba retologa ba tshabela kwa tenteng ya boipontsho, ba fitlhela leru le bipile le kgalelo ya morena e bonala. Moshe le Arone ba feta ba ema fa pele ga tente ya boipontsho, mme morena a bua le Moshe le Arone a re, tlogang mo phuthegong e, ke tle ke inyeletse ka ponyo ya leitlo. Mme ba wela fa fatshe ka difatlhego. Moshe a ba a raya Arone a re, tsaya luiswana, o tsenye molelo go lone, o tswang mo aletareng, o be o beye maswalo mo go one, o a kofe o le ise kwa phuthegong, o e direle thuanyo, gonne bogale bo bolotse bo tswa kwa moreneng, le petso e setse e simologile. Arone a le tsaya jaaka Moshe a buile, a sianela kwa gare ga phuthego, a fitlhela petso e simologile mo morafeng, a ba a baya maswalo mo go lone, a direla morafe thuanyo. Ya re a ntse a eme jalo mo gare ga ba ba suleng le ba ba phelang, petso ya thibelwa. Jaanong ba ba suleng ka petso eo ba ne ba le 40,700, go sa balwe bale ba ba suleng ka khuduo ya ga Kora. Arone a ba a boela kwa go Moshe kwa mojakong wa tente ya boipontsho, petso e sena go thibelwa. Kgaolo ya 17, thobane ya ga Arone. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele, o tseye mo go bone thobane e le nngwe ya lotso longwe le longwe, e bong mo dikgosaneng tsotlhe tsa ditso tsa bone, e bong dithobane di le 12. O be o kwale leina la mongwe le mongwe mo thobaneng ya gagwe, mme leina la ga Arone o lo kwale mo thobaneng ya ga Lefi, gonne thobane e le nngwe e tla nna ya tlhogo ya lotso longwe le longwe lwa bone. O be o di beye mo tenteng ya boipontsho fa pele ga letlole la tshupo ya molao, kwa ke kopanang le lona gona. Jaanong thobane ya monna yo ke mo tlhophang e tla tlhoga, ka mokgwa o ke tla khutlisang dingongorego tsa Baiseraele tse ba lo ngongoregelang ka tsona gore ke se tlhole ke di utlwa. Ya re Moshe a bua jalo le Baiseraele, dikgosana tsotlhe tsa bone tsa mo neela dithobane, kgosana nngwe le nngwe ya mo neela thobane e le nngwe ka fa ditsong tsa bone, e bong dithobane di le 12.
mme thobane ya ga Arone ya bo e le mo gare ga dithobane tsa tsone. Moshe a baya dithobane fa pele ga morena mo tenteng ya tshupo. Jaanong ya re ka moso Moshe a tsena mo tenteng ya tshupo, a fitlhela thobane ya ga Arone ya lotso la ga Lefi e tlogile, e ntshitse matlhare, e thuntse dithunya, ebile e budule maungo a mo a mantele. Moshe a ba a tsaya dithobane tsotlhe fa pele ga morena, a di ntshetsa kwa Baiseraeleng botlhe ba di bona, mme kgosana nngwe le nngwe ya tsaya thobane ya yona. Mme morena a raya Moshe a re, busetsa thobane ya ga Arone fa pele ga letlole la tshupo ya molao, gore e bolokwe go nna sesupo mo dirukhutlhing. O khutise dingongorego tsa bone, o di tlose mo go nna gore ba seke ba swa. Moshe a dira jaaka morena a molaetse, a dira jalo. Mme Baiseraele ba raya Moshe ba re, bona re a swa, re a nyelela, re tla fela rotlhe. Mongwe le mongwe yo ka atamelang tempelana ya morena o tshwanetse go swa. A re na le go fela ka go swa. Kgaolo ya 12. Tiro ya Baperesiti le Balefi. Jaanong morena a raya Arone a re, wena le bomorwao le balotso lwa ga rrago lo tla rwala molato wa tse di ka leofelwang felo ga boitshepo, mme wena le bomorwao lo tla rwala molato fa lo ka leofela boperesiti jwa lona. Mme le ba ga eno ba lotso la ga Lefi, ba lotso la ga rrago o ba atametse gore ba ikopanye nao, ba go direle, fa wena le bomorwao lo ntse lo le tirelong fa pele ga tente ya tshupo. A ba tlhokomele tirelo ya gago le tirelo ya tente yotlhe, fela ba seka ba atamela dilo tse di mo tenteng e boitshepo le aletare, ka gore ba ka swa bone le lona. A ba ikopanye nao, ba tlhokomele tirelo ya tente ya boipontsho, e bontsotlhe tse di dirwang kwa tenteng, mme go seka ga atamela o sele kwa go lona. Lo tlhokomele tirelo ya felo ga boitshepo le ya aletare, gore bogale jwa Modimo bo seka jwa tlhola bo wela Baiseraele. Bona, ke nna ka nosi ke tsereng ba ga eno, e bong Balefi mo gare ga Baiseraele, ka ba lo naya, ba neetswe morena gore ba dire tsa tirelo ya tente ya boipontsho. Mme wena le bomorwao lo tlhokomele boperesiti jwa lona mo dilong tsotlhe tsa aletare le tsa ka fa teng ga lesire lo di direle teng. Ke lo naya boperesiti e le tirelo e lwe e fiwang. O sele yo ka atamelang o tshwanetse go bolawa. Dikabelo tsa baperesiti. Morena a ba a raya Arone a re, bona, ke nna ka nosi ke go fileng tse di sadisiwang tsa diabe tsa me, e bontsa dineo tsotlhe tse Baiseraele ba di isang kwa felong ga boitshepo. Ke di go file go nna kabelo ya gago le bomorwao go nna tshiamelo e nnelang ruri. Se e tla nnang sa gago ke se se sa fisiweng sa dineo tse di boitshepo-tshepo, e bong dineo tsotlhe tsa bone tsa ditshupelo tsa dijo, le tsa ditlhabelo tsa boleo, le tsa ditlhabelo tsa molato tse ba di ntlisetsang e le tefa. Ke tsona tse di boitshepo-tshepo tsa gago le bomorwao. Lo di jele fa felong fa go boitshepo-tshepo. Ba ba tonanyana botlhe ba ka dija. A nne tse di boitshepo mo go wena. Dikabelo tsa baperesiti. Se le sona e tla nnang sa gago ke diabe tsa dineo tse dingwe tsa bone, e bontsha ditshupelo tsa kgadikanyo tsotlhe tsa Baiseraele. Ke di file wena le bomorwao le bomorwadio e le tshiamelo e nnelang ruri. Botlhe ba ba itshekileng mo lapeng la gago ba ka dija. Ke go file diabe tsa lookwane lo lontle lotlhe le tsa matute a moweine a monate otlhe le tsa mabele a pila otlhe, e bontse di gaisang ka molemo tsa tsona tse ba di neelang morena. Mabutswa pele a tsotlhe tsa lefatshe la bone a ba tla tsisetsang morena e tla nna a gago. Botlhe ba ba itshekile mo lapeng la gago ba ka aja. Tsotlhe tse di itshepiseditsweng
Modimo mo ba Israeleng e tla nna tsa gago. Maitibolo a nama yotlhe a ba a tsisetsang morena, a batho le a diruiwa e tla nna a gago. Fela o letlelele leitibolo la motho go rekololwa. O be o letlelele leitibolo la seruiwa se se sa itshekang go rekololwa. Fa e le thekololo ya lone, o le letlele go rekololwa, le le kgwedi le go feta ka fa o le kayang tlhwatlha ka teng ka selefera ya dishekele di le 5, e le shekele ya felo ga boitshepo, yone e na le digera di le 20. Fela leitibolo la kgomo, gongwe la nku, gongwe la pudi, o seka wa le letlelela gore le rekololwe. Ke maitibolo a felo ga boitshepo. Kgatsa madi a ona mo aletareng, o be o tshube mafura a ona, e le tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng. Dinama tsa ona e nne tsa gago, e tla nna tsa gago jaaka sehuba sa kgadikanyo le serope sa lelejang. Diabe tsotlhe tsa dineo tse di boitshepo tse ba Israele ba di kgethelang morena ke di file wena, le bomorwao le bomorwadio. E le tshiamelo e e nnelang ruri, ke kgolagano ya letswai e e sa khutleng fa pele ga morena, e e diretsweng wena le losika lwa gago. Morena a ba a raya Arone a re, o seka wa rua boswa kwa lefatsheng la bone, le seng go nna le kabelo mo gare ga bone. Ke nna kabelo ya gago le boswa jwa gago mo gare ga ba Israele. Dikabelo tsa Balefi. Bona, ke neile Balefi dikarolo tsotlhe tsa 10 mo ba Israeleng go nna boswa jwa bone, ka ntlha ya tirelo ya bone e ba e dirang kwa tenteng ya boipontsho. A ba Israele ba se tlhole ba atamela kwa tenteng ya boipontsho, ba ka tla ba ithwesa molato, ba swa. Mme a Balefi ba dire tsa tirelo ya tente ya boipontsho, gore fa go ka nna molato o rwalwe ke bone. Ke molao o o nnelang ruri mo ditshikeng tsa bone. A ba seka ba rua boswa mo gare ga ba Israele, gonne dikarolo tsa 10 tsa ba Israele tse ba di kgethelang morena ke tsona ke di neileng Balefi go nna boswa jwa bone. Ke ka moo ke ba reileng kare, ba seka ba rua boswa mo gare ga ba Israele. Kabelo ya 10 ya Balefi. Morena a ba a bua le Moshe a re, bua le Balefi o ba reye o re, e ne e re falotsa dikarolo tsa 10 mo ba Israeleng tse ke di lo neileng di tswa mo go bone, tse e leng boswa jwa lona, lo ntsha seabe sa morena mo go tsona, e bong karolo ya 10 mo go ya 10. Mme lo tla balelwa lekgetho la lona jaaka la mabele a seboana a batho ba bangwe, le jaaka la phulo e e tletseng ya setlhotlhelo. Le lona lo ntshe lekgetho la morena jalo mo dikarolong tsa 10 tsotlhe tsa lona tse le di amogelang mo ba Israeleng. Lekgetho leo la morena le le tswang mo go tsona le lo neele moperesiti Arone. Lo ntshe lekgetho le le tletseng la morena mo dineong tsotlhe tse le di fiwang, a nne tse di siameng go feta tsotlhe, e le neo e e boitshepo e e tswang mo go tsona. O be o re o re, fa lo ntsha tse di siameng tsa tsona mo go tsona, tse di setseng a nne tsa Balefi jaaka thobo e e kwa soboaneng, le jaaka letlotlo le le kwa setlhotlhelong tsa batho ba bangwe. Lo ka di jela mo felong gongwe le gongwe, lona le ba malapa a lona, gonne ke tuelo ya lona ya tirelo ya lona kwa tenteng ya boipontsho. Fa lo ntsha tse di siameng tsa tsona, ga lono lo ithwesa boleo ka ntlha ya tsona. Lo sa itshepolole dineo tse di boitshepo tsa ba Israele, mme ga lo kake lwa swa. Kgaolo ya 19. Boitshekiso ka molora wa kgomo e khunwana. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, taelo ya molao ke e morena a e laetseng a re,
raya ba Israele gore ba go tsisetse kgomo e khunwana e e itekanetseng e senang bogole e iseng e rwale joko. Lo e neele Eleasare moperesiti, mme e ntshediwe kwa ntle ga bothibelelo, e tlhajwe fa pele ga gagwe. Jaanong Eleasare moperesiti a tabole madi a yona ka monwana, a be a kgatsetse ga supa ntlheng ya mojako wa tente ya boipontsho. Jaanong kgomo e fisiwe fa pele ga matlho a gagwe, e bong letlalo la yona le nama ya yona le madi a yona, di fisiwe mmogo le moswang wa yona. Moperesiti a be a tseye logong lwa mosetere le mosiama le lesela la bohibidu jwa madi, a di latlhele mo gare ga molelo o fisang kgomo. Moperesiti a be a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape mmele ka metsi. Morago ga moo o ka tsena mo bothibelelong, mme moperesiti o tla nna a itshekologile go fitlha maitsiboa. Le yo o e fisitseng a tlhatswe diaparo tsa gagwe ka metsi, a tlhape mmele ka metsi, o tla bo a itshekologile go ya maitsiboeng. Jaanong a monna yo o itshekileng a ole molora wa kgomo eo, a o tshele mo felong fa go itshekileng kwa ntle ga bothibelelo, gore o bolokelwe phutego ya Baiseraele. O tlhakangwe le metsi a tlhatswang boitshekologo, ke wa setlhabelo sa boleo. Le yo o odileng molora wa kgomo a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a be a itshekologe go ya maitsiboeng. A nne molao o o nnelang ruri wa Baiseraele lwa baeng ba ba jaaka mo gare ga bone gore go ama moswi, yo o amang moswi le fa e le setoto sa motho ofe, o tla bo a itshekologile malatsi a 7. A tlhape boleo ka ona molora ka letsatsi la boraro le ka letsatsi la bosupa, foo o tla itsheka. Mme fa a sa tlhape boleo ka letsatsi la boraro le ka letsatsi la bosupa, ga a kitla a itsheka. Mongwe le mongwe yo o amang moswi, e bong setoto sa motho yo o suleng, mme a sa tlhape boleo joo, o itshekolotse tempelana ya morena. A motho yoo a nyelediwe mo Baiseraeleng. E re ka metsi a tlhatswang boitshekologo a seka a kgatsiwa mo go ene, o tla nna a itshekologile. Boitshekologo jwa gagwe bo santse bo le mo go ene. Molao ke o, fa motho a swela mo tenteng, foo botlhe ba ba tsenang mo go yona le ba ba leng mo go yona ba tla bo ba itshekologile malatsi a 7. Le dijana tsotlhe tse di sa khurumelwang ka dikhurumelo tse di bofeletsweng mo go tsona di itshekologile. Le mongwe yo o amang motho kwa nageng yo o bolailweng ka tšhaka, gongwe setoto se sengwe gongwe sefifi sa moswi, gongwe phuphu, o tla bo a itshekologile malatsi a 7. Mme yo o itshekologileng jalo, a ba bangwe ba mo tabolele molora wa setlhabelo seo sa boleo se se fisitsweng, ba tshele metsi a elang mo go ona, o le mo pitseng. Jaanong monna yo o itshekileng a tseye mosiama, a o ine mo metsing, a be a kgatse tente le dilo tsotlhe tsa yona, le batho ba ba neng ba le teng, le ene yo amileng sefifi, gongwe yo bolailweng, gongwe setoto, gongwe phuphu. Yo itshekileng a kgatse yo itshekologileng ka letsatsi la boraro le ka letsatsi la bosupa, a mo tlhatswe boleo ka letsatsi la bosupa. Jaanong a yo o neng a itshekologile a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape ka metsi, foo o tla bo a itshekile maitsiboa. Mme fa motho yo o itshekologileng a sa tlhape boleo, gona a motho yoo a nyelediwe mo phutegong, gonne o itshekolotse felo ga boitshepo ga morena. Mme metsi a tlhatswang boitshekologo ga a ka a kgatsiwa mo go ene, o itshekologile. A nne molao mo go bone o o nnelang ruri. Mme yo o neng a kgatsa metsi a tlhatswang boitshekologo
a tlhatswe diaparo tsa gagwe. Yo o ka amang metsi a tlhatswang boitshokologo o tla bo a itshekologile go ya maitseboeng. Le tsotlhe tse yo o itshekologileng a di amang di tla itshekologa. Le motho yo o mo amang o tla bo a itshekologile go ya maitseboeng. Kgaolo ya 12. Ditiragalo tsa kwa Kateshe. Jaanong ba Israele e bong phutego yotlhe ba fitlha kwa sekakeng sa Tsine ka kgwedi ya ntlha ya ngwaga wa 40. Morafe wa nna kwa Kateshe, mme Miriame a swela gona, a ba a fitlhwa teng. Ke fa phutego e tlhoka metsi gape, mme ba phutega go omana le Moshe le Arone. Batho ba lwa le Moshe, ba bua ba re, ntlha re ka bo re sule, jale fa ba ga rona ba swa fa pele ga morena. Lone lo tsisetsang phutego ya morena mo sekakeng seno, gore re swele fano le diruiwa tsa rona. Ke goreng fa lo re ntshitse kwa Egepeto, gore fitlhisa felong fano fa go busula? Ga se felo ga dijalo le difeiye le masimo a moweine le digaranata, le gona ga gona metsi a ka nowang. Ke fa Moshe le Arone ba tlogela phutego, ba ya kwa mojakong wa tente ya boipontsho, ba wa ka difatlhego, mme kgalelo ya morena ya ba phatsimela. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya thobane, o kgobokanye phutego, o na le Arone mogoloo, o bue le lefika fa pele ga matlho a bone. Gona le tla ntsha metsi a lone, o ba ntshetse metsi jalo mo lefikeng. O nose phutego le diruiwa tsa bone. Moshe a tsaya thobane fa pele ga morena jaaka a molaetse. Moshe le Arone ba kgobokanya phutego fa pele ga lefika. Mme Moshe a ba raya a re, a ko lutlwe, lona ba rukhutlhi. A re tla lo ntshetsa metsi mo lefikeng le. Moshe a ba a tsholetsa letsogo, a itaya lefika gabedi ka thobane ya gagwe. Ga tswa metsi a mantsi, mme phutego ya nwa le diruiwa tsa bone. Mme morena a raya Moshe le Arone a re, e re ka lo seka lwa ntumela go nkgalaletsa mo matlhong a ba Iseraele, ke ka moo lo sekitlang lo fitlhisa phutego e kwa lefatsheng le ke le ba neileng. Ke ona metsi a Meriba, fa ba Iseraele ba neng ba lwa le morena teng, mme ene a itshupa mo go bone a le boitshepo. Ba Edomo ba gana gore ba Iseraele ba ralale naga ya bone. E rile ba ntse ba le kwa Kateshe, Moshe a roma barumi kwa kgosing ya ba Edomo a re, ba Iseraele bo morwa rrago ba bua jana ba re, o itse pogisego yotlhe e re dirafaletseng. Kana borraetsho ba kile ba fologela kwa Egepeto, ra nna teng sebaka se se leele, mme ba Egepeto ba re direla bosula le borra rona. Ke fa re goela moreneng, mme a utlwa selelo sa rona, a roma moengele, a re ntsha kwa Egepeto. Jaanong bona, re mono Kateshe, motseng o fa molelwaneng wa gago. Ka thapelo nte re ralale lefatshe la gago. Ga re ne re gata masimo, gongwe masimo a moweine, le seng go nwa metsi a didiba. Mme re tla tsamaya mo tseleng ya kgosi, re sa fapogele ntlheng ya le le jang le fa e le ya la molema, go fitlhelela re be re tswe mo nageng ya gago. Mme ba Edomo ba mo fetola ba re, o se ka wa ralala lefatshe la rona. Re ka tla ra bolola, ra go kgatlhantsha ka tšhaka. Ba Israele ba be ba ba raya ba re, re tla ralala fela ka tsela e kgolo, mme fa re ka nwa metsi a lona le diruiwa tsa rona, re tla a lefa. Kana ga re batle sepe fa e se go ralala ka dinao fela. Mme ba fetola ba re, lo se ka lwa ralala. Ke fa ba Edomo ba bolola go ba kgatlantsa ka batlhabani ba bantsi, le ka mabogo a tlhometseng. Ba Edomo ba ne ba gana jalo go dumelela ba Israele go ralala naga ya bone. Mme ba Israele ba ba fapoga. Loso lwa ga Arone.
Morago ga tseo phutego yotlhe ya Baiseraele ya huduga kwa Kateshe, ya go fitlha kwa thabeng ya Hore. Gona kwa thabeng ya Hore, fa molelwaneng wa lefatshe la Baedomo, morena a raya Moshe le Arone a re, jaanong Arone o na le go gorosiwa kwa morafeng wa gagabo, gonne ga a ne a tsena kwa lefatsheng le ke le neileng Baiseraele. Ka lo seka lwa utlwa taelo ya me kwa metsing a komano. Tsaya Arone le Eleasare morwawe, o ba tlhatlosetse mo thabeng ya Hore. O be o apole Arone diaparo tsa gagwe, o di apese Eleasare morwawe. Arone o tla gorosiwa kwa go ba gagabo, a swela teng. Moshe a dira jaaka morena a molaetse. Ba tlhatlogela mo thabeng ya Hore, mo matlhong a phutego yotlhe. Moshe a ba a apola Arone diaparo tsa gagwe, a di apesa Eleasare morwawe. Mme Arone a swela teng mo setlhweng sa thaba. Moshe le Eleasare ba be ba fologa mo thabeng. Ya re phutego yotlhe e bona Arone a sule, ba lapa la ga Iseraele botlhe ba lelela Arone malatsi a le 30. Kgaolo ya 21. Baiseraele ba fenya kgosi Arate. E rile kgosi ya Arate ya Mokanana, yo o neng a agile mo nageng ya borwa, a utlwa gotwe Baiseraele ba tla ka tsela ya Atharime, a ya go tlhabana nabo, a tshwara bangwe ba bone, a ba golega. Ke fa Baiseraele ba ikanela morena maikano ba re, fa o ka neela morafe o mo diatleng tsa rona, re tla o nyeletsa le metse ya ona ka khutso ya gago. Morena a utlwana le puo ya Baiseraele, a neela Bakanana bao mo diatleng tsa bone, mme ba ba nyeletsa le metse ya bone ka khutso ya Modimo. Felo foo ga tewa leina la Horema, noga ya kgotlo. Jaanong ba bothologa kwa thabeng ya Hore, ba ya kwa lewatleng la motlhaka go potologa lefatshe la Baedomo. Ke fa batho ba fela pelo mo tseleng. Batho ba be ba ngongoregela Modimo le Moshe ba re, lo re ntsheditseng kwa Egepeto gore re swele mo sekakeng, gonne fano ga gona dijo, ga gona metsi, re bile re tennwe ke dijo tsa mmana tse di bosula. Ke fa morena a romela dinoga tse di bolayang mo morafeng, tsa loma batho, mme batho ba bantsi ba Baiseraele ba swa. Jaanong batho ba ya kwa go Moshe ba re, re loufile, gonne re ngongoregetse morena le wena. Rapela morena gore a tlose dinoga mo go rona. Moshe a ba a rapelela morafe. Morena a raya Moshe a re, dira noga, o e pege mo koteng. Fo mongwe le mongwe yo o lumilweng, fa a e leba, o tla tshela. Ke fa Moshe a dira noga ya kgotlo, a e pega mo koteng. Mme e ne ya re, fa noga e loma motho, mme a leba noga ya kgotlo, a tshele. Baiseraele ba etela pele. Baiseraele ba be ba bothologa, ba ya ba thibelela kwa Obothe. Ba tloga kwa Obothe, ba ya ba thibelela kwa dithabeng tsa Iye Abarime, mo sekakeng se boammoabe ba le mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya sona. Go tloga foo ba etela pele, ba thibelela fa molwatsaneng wa Serethe. Ba be ba tloga teng, ba etela pele, ba thibelela fa molwatsaneng wa Serethe. Ba be ba tloga teng, ba etela pele, ba thibelela kwa moseja ga noka ya Arenone, e mo sekakeng e tswa kwa nageng ya Baamori, gonne Arenone ke molelwane wa Bamoabe le Baamori. Ke ka moo gotweng mo lekwalong la dintwa tsa morena wa Hebe mo Sufa le dinokana tsa Arenone le kgokologo ya dinokana e fologelang kwa motseng wa Are, e bapa le molelwane wa Moabe. Go tswa teng ba ya kwa sedibeng. Ke sona sediba se morena o buileng le Moshe ka ga sona a re,
kgobokanya morafe gore ke baneemetsi. Metlheng ele ba Israele ba opela sefela se se reng, motswedi phunyega mo sedibeng, o opeleleng, ke sediba se dikgosana di se epileng, sa gabiwa ke batlotlegi ba morafe, ka thobane ya bogosi le ka dikepu tsa bone. Go tloga kwa sekakeng ba ya kwa Mathana, ba tloga kwa Mathana ba ya kwa Nahaliele, ba tloga kwa Nahaliele ba ya kwa Bamothe, ba tloga kwa Bamothe ba ya kwa molapong o mo nageng ya Moabe, kwa thabeng e kgolo ya Phiseka e okameng sekaka se se senya. Baiseraele ba fenya Sihone le Oge. Jaanong Baiseraele ba roma barunge kwa go Sihone, kgosi ya Baamori, ba re, nte re ralale lefatshe la gago, ga re nke re fapogela masimong, gongwe masimong a moweine, le seng go nwa metsi a didiba. Re tla tsamaya ka tsela ya kgosi go ya re be re fetse go ralala naga ya gago. Mme Sihone a se ka a dumelela Baiseraele go ralala naga ya gagwe, mme a kgobokanya batlhabani botlhe ba gagwe, a bolola go kgatlantsha Baiseraele kwa sekakeng. Ya re a fitlha kwa Jahase a tlhabana le Baiseraele, mme Baiseraele ba mo fenya ka bogale jwa tšhaka. Ba thopa lefatshe la gagwe go simolola fa nokeng ya Arenone go fitlha nokeng ya Jaboke le go fitlha kwa go Baamoni, gonne molelwane wa Baamoni o ne o le thata. Baiseraele ba thopa metse eo yotlhe, ba feta ba nna mo metseng yotlhe ya Baamori kwa Heshebone le mo metsaneng yotlhe ya teng, gonne Heshebone e ne e le motse wa ga Sihone kgosi ya Baamori. Ke ene yo o kileng a tlhabana le kgosi ya Moabe ya pele, a ntsha lefatshe lotlhe la yona mo seatleng sa yona go fitlha kwa nokeng ya Arenone. Ke ka moo baboki ba reng, tlayang kwa Heshebone, a motse wa ga Sihone o agiwe, o bo o agalelwe, gonne molelo o kile wa tswa kwa Heshebone, kgabo ya tswa mo motseng wa ga Sihone, wa ja Are, motse wa Boamoabe, le beng ba dithota tsa Arenone. A tatlhego we ya gago Moabe, o latlhegile, morafe wa Modimo ka Mose. Ona o tlhobogile bomorwa ona e le batshabi, le bomorwadi wa ona ba le mo botshwarong jwa ga Sihone, kgosi ya Baamori. Jaanong ra ba hula, Heshebone a latlhega go fitlha kwa Dibone, ra fetola naga sekaka ka molelo go fitlha kwa Nofage le kwa Mateba. Baiseraele ba nna jalo mo lefatsheng la Baamori. Moshe a ba a roma banna go tlhola motse wa Jasere, mme Baiseraele ba o thopa le metsana ya ona, ba leleka Baamori ba teng, ba be ba thelela, ba tlhatloga ka tsela e e yang kwa Basane. Ke fa Oge kgosi ya Basane a bolola go ba kgatlantsa kwa Eterei, ene le batlhabani botlhe ba gagwe go tlhabana nabo. Mme morena a raya Moshe a re, o seke wa mmoifa, gonne ke monetse mo seatleng sa gago le batlhabani botlhe ba gagwe le lefatshe la gagwe, gore o dire ka ene jaaka o dirile ka Sihone kgosi ya Baamori, yo o neng a agile kwa Heshebone, mme ba mmolaya le bomorwawe le batlhabani botlhe ba gagwe, a be a seka a salelwa ke mofalodi ope, ba thopa lefatshe la gagwe jalo. Kgaolo ya 22. Beleame o bidiwa ke Balaki go hutsa Baiseraele. Baiseraele ba be ba etela pele, ba thibelela mo mabaleng a Moabe, kwa moseja ga Jorodani go lebagana le Jeriko. Jaanong e rile Balaki morwa Sipore, kgosi ya Moabe, a sena go bona tsotlhe tse Baiseraele ba di diretseng Baamori. Ba Moabe ba boifa morafe wa Iseraele thata, ka o le mogolo, ba tlalelwa ka ntlha ya Baiseraele. Ba Moabe ba raya bagolo ba Midiane ba re, jaanong bontsi jo
bo tla ja tsotlhe tse di mo tikologong ya rona jaaka dikgomo di fula bojang jwa naga. Mme Balaki morwa Sipori e ne e le kgosi ya Moabe ka sebaka seo. Ene a roma barumi kwa go Beliame morwa Beore kwa Petore yo o fa nokeng ya Farete, lefatshe la gagabo, gore ba ye go mmitsa ba re, bona, morafi o dule kwa Egepeto. Jaanong o farafarile lefatshe lotlhe, o thibeletse go lebagana le nna. Jaanong a ko otle, o nkhutsetse morafi o, gonne o thata bogolo go nna. Ka gongwe nka kgona go o fenya le go o leleka mo lefatsheng, gonne ke itse gore yo o mo tshogofatsang o tshogofaditswe, mme yo o mo hutsang o hutsitswe. Bagolo ba Moabe le bagolo ba Midiane ba ya teng, ba tshotse tuelo ya boitseanape, ba fitlha kwa go Biliame, ba mmolelela mafoko a ga Balaki. A ba raya a re, lala mono bosigong jono, ke tla tsoga ke lo itsisi ka fa morena a tla ntaelang ka teng. Dikgosana tsa Moabe tsa nna fa go Biliame. Jaanong bosigo modimo wa tla kwa go Biliame, wa mmotsa wa re, banna ba o nang nabo ke bomang? Biliame a araba modimo a re, Balaki morwa Sipori, kgosi ya Moabe, o ba romile kwano go nna a re, bona, morafi o dule kwa Egepeto, o tletse ka lefatshe lotlhe. Jaanong tlaya o ba nkhutsetse, ka gongwe foo nka kgona go tlhabana nabo le go ba leleka. Mme modimo wa fetola Biliame wa re, o seka wa ya nabo, le gona o seka wa hutsa morafi o, gonne o tshogofaditswe. Mo mosong Biliame a tsoga, a raya dikgosana tsa ga Balaki a re, boelang kwa gae, gonne morena o ganne, go ntumelela go kaya le lona. Dikgosana tsa Moabe tsa nanoga, tsa fitlha kwa go Balaki tsa re, Biliame o ganne go tla le rona. Ke fa Balaki a roma dikgosana gape tse di neng di feta tsele ka bontsi le ka tlotlego, ya di fitlha kwa go Biliame tsa moraya tsa re, Balaki morwa Sipori o bua jaana a re, a ko o se thibelwe ke sepe go tla go nna, gonne ke tla go tlotla thata-thata, ke dira tsotlhe tse o di batlang. Ka moo a ko otle, o nkhutsetse morafi o. Biliame a ba fetola, a raya batlhanka ba ga Balaki a re, le fa Balaki a ka nnaya selefera le go uta tse di tletseng mo ntlong ya gagwe, ga nkake ka kgona go tlola taelo ya morena, modimo wa me, go dira tse dinnye gongwe tse dikgolo. Jaanong le lona a ko lo nne mono bosigo jono, ke tle ke itse se morena o tla boelang a se bua gape le nna. Mme modimo wa tla kwa go Biliame bosigo, wa moraya wa re, fa banna bao ba tsile go bitsa, nanoge o ye nabo, mme o dire fela se ke tla se go laelang. Mo mosong Biliame a tsoga, a belesa esele e namagadi ya gagwe, a ya dikgosana tsa Moabe. Biliame le esele ya gagwe, fela bogale jwa modimo jwa tuka, ka a tsamaya, mme moengele wa morena a ikemisa mo tseleng go nna moganetsi wa gagwe. Biliame a ntse a palame esele ya gagwe, a na le badiredi ba le babedi. Jaanong ya re esele e bona moengele wa morena, a eme mo tseleng, a tshotse tšhaka ya gagwe e somotsweng, ya fapoga mo tseleng, ya tsamaya mo nageng, mme Biliame a itaya go e busetsa mo tseleng. Jaanong moengele wa morena a ema mo tseleng ya masimo a moweine e sefero, go le dipota mo ntlheng tsoopedi. Ya re esele e bona moengele wa morena, ya iphaphata le lebota, ya tshwetla lonao lwa ga Biliame fa leboteng, mme a itaya gape. Moengele wa morena a boela a fetela pele, a ema felong fa go pitlaganeng, fa go senang manno teng, go ka sutela ntlheng ya lelejang gongwe mo go ya la molema. Jaanong ya re esele e bona moengele wa morena, ya robala ka Biliame. Ke fa Biliame a tuka bogale, a itaya ka thobane,
mme morena a bula esele molomo, ya botsa Biliame ya re, ke go diretseng fa o ntse o ntitaya jaanong e le la boraro. Biliame a fetola esele a re, ke ka gonne o tshamekile ka nna, fa nkabo ke tshotse tšhaka nkabo ke setse ke go bolaile. Esele ya raya Biliame ya re, a ga ke esele ya gago e o e palamang ka gale go fitlha letsatsing leno? A nkile ka leka go direla jalo? A re nnyaya. Ke fa morena a budulula Biliame matlho, mme a bona moengele wa morena a eme mo tseleng a tshotse tšhaka ya gagwe e e somotsweng. A inama, a ikobela fa fatshe ka sefatlhego. Moengele wa morena a mmotsa a re, ke ka ntlha ya eng fa o sale o tla o itaya esele ya gago e setse e le gararo? Bona, ke bolotse go nna moganetsi wa gago, gonne leeto la gago la nkgopisa. Esele yona e mpone, ya mphapogela gararo. Fa e kabe e se ka ya mphapogela, foo nkabe ke sa bolo go bolaya, yona ka e lesa go phela. Ke fa Biliame a raya moengele wa morena a re, ke leofile ka gonne ke ne ke sa itse, fa o ne o eme mo tseleng go nthibela. Jaanong fa go le busula mo matlhong a gago, nte ke bowe. Mme moengele wa morena a raya Biliame a re, yaya le banna bao, fela o seke wa bua lefoko lepe fa e se le ke tla le go laelang. Biliame a ya jalo le dikgosana tsa ga Balake. Balake o kgatlantse Biliame. E rile Balake a utlwa gote Biliame o etla, a bolola go ya go mo kgatlantsha kwa motseng wa Moabe o fa molelwaneng wa Arenone, kwa naga ya Moabe e felelang teng. Jaanong Balake a raya Biliame a re, ke ga kae ke roma batho go go bitsa? Ke eng fa o gana go tla kwano go nna? A tota ke palelwa ke go tlotla? Biliame a araba Balake a re, ke fano, ke tsile go wena. Jaanong ga gona sepe se nka se buang. Ke tshwanetse go bua mafoko a Modimo o tla tsenya mo molomong wa me. Biliame a ba aya le Balake, ba fitlha kwa Kiriate Husothe. Balake a ba a dira ditlhabelo tsa dikgomo le tsa difutshane, a romela Biliame le dikgosana tse di nang nae dinama tsa teng. Tshogofatso ya ntlha ya ga Biliame. Mme mo mosong Balake a tsaya Biliame, a mo tlhatlosetsa kwa dithuteng tsa ga Bale, ya re a le teng a bona mathoko a morafe wa Iseraele. Jaanong Biliame a raya Balake a re, nkagele di altara di supa fa, o bo o ntlhaolele dipoo di supa le diphelehu di supa di tle kwano. Balake a dira jaaka Biliame a buile, mme Balake le Biliame ba tlhabela poo le phelehu mo aletareng nngwe le nngwe. Biliame a ba a raya Balake a re, sala o eme fa setlhabelong sa phiso sa gago, ke rata go ya fale. Go gongwe morena o tla kgatlana le nna, mme se o tla se mpontshang ke tla se go itsisi. A ba a ya kwa thuteng e e photlereng go botsa Modimo. Mme Modimo wa kgatlana le Biliame, mme a o raya a re, ke baakantse di altara di supa, ka tlhabela poo le phelehu mo altareng nngwe le nngwe. Jaanong morena a tsenya lefoko mo molomong wa ga Biliame a re, boela kwa go Balake o bue jaana. A ba a boela kwa go ene, a fitlhela a ntse a eme fa setlhabelong sa gagwe sa phiso, a na le dikgosana tsotlhe tsa Moabe. Ke fa Biliame a tlhaba leboko lwa gagwe a re, Balake o romile go ntsaya kwa Siria, kgosi ya Moabe ya mpitsa ke le kwa dithabeng tsa botlhabatsatsi ya re, tlaya o nkhutsetse Jakobe, tlaya o roge Iseraele. Nka hutsa jang yo Modimo o sa mo hutsing? Nka roga jang yo morena o sa mo rogeng? Gonne ke a o bona ke le mo makgotlong a dithaba, ke o lebile ke le mo dithoteng, ke fitlhela e le morafe o tla agang o le osi, o sa itlhakanye le merafe ya Baheitane. Ke mang yo ka balang lerole la ga Jakobe?
le palo ya karolo ya bone ya Israele. A ke swe loso lwa batlhamaladi, a bokhutlo jwa me bonne jaaka jwa bone. Ke fa Balake a raya Biliame a re, o ntiretseng jaanong, ke go biditse gore o tle go hutsa baba ba me, mme ruri o ba tshogofaditse tota. A fetola a re, a ga ke a tshwanela go tlhokomela gore ke bue se morena o se tsenya mo molomong wa me. Biliame o tshogofatsa ba Israele la bobedi. Mme Balake a moraya a re, a ko otle le nna kwa felong gosele, kwa o tla bona morafe re le teng. O tla bona mathoko a ona fela, o sa bone bontsi jotlhe jwa ona. O nkhutsetse re le teng. Jaanong a mo isa kwa felong ga batlhodi, kwa setlhoeng sa thaba ya Phiseka. A ba a aga di-altare di supa teng, a tlhabela poo le phelehu mo altareng nngwe le nngwe. Mme Biliame a raya Balake a re, sala o eme fano fa setlhabelong sa gago sa phiso. Ke santse ke ya go kgatlanya le Modimo fale. Ke fa morena a kgatlana le Biliame, a tsenya lefoko mo molomong wa gagwe a re, boela kwa go Balake o bue jaana. A fitlha kwa go ene, a fitlhela a ntse a eme fa setlhabelong sa gagwe sa phiso, a na le dikgosana tsa Moabe. Jaanong Balake a mmotsa a re, morena o rileng? A ba a tlhaba leboko lwa gagwe a re, nanoga Balake, o utlwe nthetse morwa Siphore. Modimo ga se motho mo o ka akang, le se morwa motho mo ka ikotlhayang. A o kile wa bua sengwe mme wa seka wa se dira? Kampo a o ka solofetsa sengwe mme wa seka wa se dirafatsa? Bona, ke laetswe go tshogofatsa, Modimo o tshogofaditse. Ke palelwa ke go fetola, ga go bonwe tatlhego mo go Jakobe, ga go fitlhelwe tapisego mo go Iseraele. Morena Modimo wa gagwe o na nae, go dudueletsa kgosi go teng mo go ene. Modimo o ba ntshitseng kwa Egepeto o tshwana le dinaka tsa nare mo go bone, gonne ga gona botlhodi jo bo ka kgonang Jakobe, ga gona boitsanape jo bo ka senyetsang Iseraele. Ka nako ya teng go tla bolelelwa Jakobe, e bong Iseraele, se Modimo o se dirileng. Bona, morafi o tla tsoga jaaka tau e namagadi, o itsosa jaaka tau, ga o kitla o robala, o ise o je thopo, o ise o nwe madi a ba ba phololeditsweng. Ke fa Balake a raya Biliame a re, fa e le go hutsa, o se o hutse, le fa e le go tshogofatsa, o se o tshogofatse. Biliame a fetola, a raya Balake a re, a ga ke a go raya kare, tsotlhe tse morena o di buang ke tsone tse ke tla di dirang. Tshogofatso ya boraro. Balake a ba a raya Biliame a re, a ko otle, ke tla go isa kwa felong go sele, ka gongwe go tla bo go siame mo matlhong a Modimo, gore o nkhutsetse re le teng. Jaanong Balake a isa Biliame kwa setlhoeng sa thaba ya Peore, e okameng sekaka. Biliame a ba a raya Balake a re, nkagele di-altare di supa fa, o ntlhaolele dipoo di supa le diphelehu di supa di tlo kwano. Balake a dira jaaka Biliame a buile, a ba a tlhabela poo le phelehu mo altareng nngwe le nngwe. Kgaolo ya 24. Jaanong e rile Biliame a bona fa go kgatla morena go tshegofatsa Iseraele, a seka a ya go dirisa tsa botlhodi jaaka pele, mme a lebisa sefatlhego sa gagwe kwa sekakeng. Biliame a tsholetsa matlho, a bona ba Iseraele ba thibeletse ka fa ditsong tsa bone. Ke fa mowa wa Modimo o tla mo go ene, mme a tlhaba loboko lwa gagwe a re, go bua Biliame morwa Beore, go bua monna yo budulogileng matlho, go bua yo utlwang mafoko a Modimo, yo a tleng a bone tshenolo ya mong wa thata yotlhe, a wetse fa fatshe a budulogile matlho, a re, di dintle janne ditente tsa gago Jakobe, le meago ya gago Iseraele, di tshwana le melapo e anameng le masimo a a fa nokeng
le mekgwapana e jwetseng ke morena le mesetere e fa metsing. Metsi a tla ela a tswa mo dinkgong tsa bone, dijwalo tsa bone di fa metsing a mantsi. Kgosi ya bone e tla gaisa Agagi, bogosi jwa bone bo tla tlotlomala. Modimo o ba ntshitse kwa Egepeto, o tshwana le dinaka tsa Numeri mo go bone. Ba tla nyeletsa baheitane ba bone le go ba roba marapo, ba ba tlhabaka ka metsu ya bone. Ba robala ba iteetse jaaka tau, le jaaka tau e namagadi. Ke mang yo o ka ba tsosang? Yo o go tshegofatsang Israele o tshegofaditswe, yo o go hutsang o hutsitswe. Ya ba gona Balaki a tukelang Bileame bogale, a ithwala megono. Balaki a raya Bileame a re, ke go biditse gore o hutse baba bame, mme bona o setse o ba tshegofaditse gararo. Jaanong tshabela kwa ga eno. Ke ne ke re ke tla go tlotla thata, mme bona morena o go thibetse gore o se bone tlotlo. Bileame a araba Balaki a re, kana le barui ba o ba romileng kwa go nna ke ba reile kare, le fa Balaki a ka nna ya selefera le go uta tse di tletseng mo ntlong ya gagwe, ga nka ke ka kgona go tlola taelo ya morena, go dira tse di molemo gongwe tse di bosula ka bogaka. Se morena o se buang ke sone se ke tshwanetseng go se bua. Tshegofatso ya bofelo. Mme jaanong bona ke boela kwa morafeng wa gaetsho. Tla ke tla go senola tse morafe o tla di direlang morafe wa gago mo metlheng ya bofelo. A ba a tlhaba loboko lwa gagwe a re, go bua Bileame morwa Beore, go bua monna yo o budulogileng matlho, go bua yo o utlwang mafoko a Modimo, yo o itseng tsa kitso ya mogodimodimo, yo o bonang tshenolo ya mong wa thata yotlhe, a wetse fa fatshe, a budulogile matlho a re, ke a mmona, mme e seng jaanong, ke mo lebile, mme ga a gaufi. Naledi e bonala e tswa mo go Jakobe, thobane ya bogosi e tsoga e tswa mo go Iseraele. O tla tshwetla ditlhogo tsa Moabe, a diga beng ba moferefere botlhe, le Edomo e tla nna boswa jwa gagwe, le Seire ba gagwe, e tla nna kabelo ya gagwe, mme Iseraele o tla thatafala. O rra Jakobe o tla busa, a nyeletsa bafalodi ba metsi. Ya re a bona ba Amaleke a tlhaba leboko lwa gagwe a re, ba Amaleke ke ba pele ba baheitane, mme bokhutlo jwa bone ke go ya tatlhegong. Ya re a bona Bakeni a tlhaba leboko lwa gagwe a re, kago ya gago e tiile, sentlhaga sa gago se agilwe mo lefikeng. Le fa go ntse jalo, Kaine o na le go nyelediwa, e tla nna leng fa Basiria ba go isa mo botshwarong? A ba a tlhaba leboko lwa gagwe a re, a tatlhego go tla falola mang? Fa Modimo o dirafatsa tseo, dikepe di tla tswa ntlheng ya Bakhitime, beng ba tsone ba tla gatelela Baasiria, ba gatelela bo Ora Ebere, mme le bona ba tla ya tatlhegong. Jaanong Bileame a nanoga, a tsamaya, a boela kwa ga gabo, le Balaki a tsamaya ka tsela ya gagwe. Kgaolo ya 25. Baiseraele ba raelwa ke basadi ba ba Moabe go direla modimo wa bone ka boaka petso ya teng. E rile Baiseraele ba ntse ba le kwa Sitime, batho ba simolola go dira boaka le bo moradi ya Moabe. Bone ba laletsa batho go tla ditlhabelong tsa medimo ya bone, mme batho ba ja, ba obamela medimo ya bone. Jaanong ya re Baiseraele ba inela Baale Peore jalo, morena a ba tukela bogale. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya bagolo botlhe ba morafe, lo kaleletse morena ba ba molato mo mogoteng wa letsatsi, gore bogale jo bo tukang jwa morena bo tle bo tloge mo Baiseraeleng. Jaanong Moshe a raya baatlhodi ba Iseraele a re, a mongwe le mongwe wa lona a bolae banna ba gagabo ba ba inetseng Baale Peore. A santse a re jalo, ga tla monna wa Moiseraele a tlisa mosadi wa Momidiane kwa go ba gagabo mo matlhong a ga Moshe,
le mo matlhong a phutego yotlhe ya Baiseraele ba ba neng ba lela kwa mojakong wa tente ya boipontsho. Ya re Phinehase morwa Eleasare morwa moperesiti Arone a bona jalo, a nanoga mo phutegong, a tsaya lerumo ka seatla, a latela monna wa Moiseraele kwa ntlwaneng ya borobalo, a ba phololetsa ka bobedi jwa bone, monna wa Moiseraele le mosadi, mo dimpeng tsa bone. Petso ya thibelwa jwalo, ya tlosiwa mo Baiseraeleng. Ba ba neng ba sule ka petso eo ba ne ba le 24,000. Morena a ba a raya Moshe a re, Phinehase morwa Eleasare morwa moperesiti Arone o tlisitse bogale jwa me mo Baiseraeleng ka go dira petso ya lefufa la me mo gare ga bone, gore ke se ka fedisa Baiseraele ka lone. Ke ka moo ke reng, bona ke tla mo naya kgolagano ya me ya kagiso. Kgolagano ya boperesiti jwa metlha yotlhe e tla nna ya gagwe, le ya losika lwa gagwe, sehuralong sa gagwe, ka a ne a tlhoafalela modimo wa gagwe, a direla Baiseraele thuano. Leina la monna wa Moiseraele yo bolailweng le mosadi wa Momidiane e ne e le Numeri morwa Salo, mogogi wa kgotla nngwe ya Basimoni. Leina la mosadi wa Momidiane yo o bolailweng e ne e le Kosebi morwadi ya Sure, tlhogo ya kgoro nngwe mo go Bamidiane. Morena a ba a raya Moshe a re, ilang Bamidiane lo ba bolae, gonne ba lo diretse jaaka baba ka bolotsana jwa bone, fa ba lo obamedisa ba le Peore, le ka go le raela ka Kosebi morwadi ya kgosana ya Bamidiane, kgaitsadi ya bone yo o bolailweng ka letsatsi la petso ka ntlha ya ga Baale Peore. Kgaolo ya 26. Baiseraele ba balwa sešwa. Morago ga petso morena a raya Moshe le Eleasare morwa moperesiti Arone a re, tsayang palo e e tletseng ya phutego yotlhe ya Baiseraele, go simolola ka ba dinyaga di le 20 le bo mogolo wa bone ka fa dikgotleng tsa bone, e beng botlhe ba ba ka bololang ka mephato ya Baiseraele. Ke fa Moshe le Eleasare moperesiti ba ba laela kwa mabaleng a Moabe fa nokeng ya Jorodane go lebagana le Jerigo gore ba balwe, go simolola ka ba dinyaga di 20 le bo mogolo wa bone jaaka morena a laetse Moshe. Baiseraele ba ba tswang kwa Egepetwa ke Rubene morwa Iseraele wa ntlha. Bo morwa Rubene ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Henoge, lwa bo Ora Henoge, le losika lwa ga Phalo, lwa bo Ora Phalo, le losika lwa ga Hesrone, lwa bo Ora Hesrone, le losika lwa ga Karemi, lwa bo Ora Karemi. Ke tsona ditshika tsa ba Rubene. Ba ba badilweng ba bone ba ne ba 43,730. Ora Phalo ke Eliabe. Bo morwa Eliabe ke Nemuele le Dathane le Abirame. Ke bone Dathane le Abirame ba ba neng ba bileditswe mo lekgotleng la phutego, ba ba neng ba rukhutlegela Moshe le Arone, ba le mo lekokong la ga Kora, jale fa ba rukhutlegela morena. Mme lefatshe la atlhamisa molomo wa lona, la ba metsa mmogo le Kora, jale fa lekoko leo leswa. Ka molelo ono o ja banna ba le 250, ba nna sekao se se tlhagisang, mme bo morwa Kora ba se ka ba swa nabo. Bo morwa Simeone ka fa ditshikeng tsa bona ke losika lwa ga Nemuele, lwa bo Ora Nemuele, le losika lwa ga Jamine, lwa bo Ora Jamine, le losika lwa ga Jagine, lwa bo Ora Jagine, le losika lwa ga Sera, lwa bo Ora Sera, le losika lwa ga Saule, la bo Ora Saule. Ke tsona ditshika tsa Basimoni. Ba ba badilweng ba bone ba ne ba 22,200. Bo morwa Gate ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Sefone, lwa bo Ora Sefone, le losika lwa ga Haki, lwa bo Rahaki, le losika lwa ga Sune, lwa bo Rasune, le losika lwa ga Oseni, lwa bo Ora Oseni, le losika lwa ga Eri, lwa bo Ora Eri, le losika lwa ga Arote,
lwa bo Ora Arote, le losika lwa ga Aredi, lwa bo Ora Aredi. Ke tsona ditshika tsa Bagate ba ba baduleng ba bone ba ne ba 40,500. Bomorwa Juda ke Ere le Onani, mme Ere le Onani ba sale ba swela kwa lefatsheng la Kanana. Bomorwa Juda ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Sela, lwa bo Ora Sela, le losika lwa ga Perese, lwa bo Ora Perese, le losika lwa ga Sera, lwa bo Ora Sera. Bo Ora Perese ke losika lwa ga Hesroni, lwa bo Ora Hesroni, le losika lwa ga Hamuile, lwa bo Ora Hamule. Ke tsona ditshika tsa Bajuda ba ba badilweng ba bone ba ne ba 76,500. Bomorwa Isashare ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Thola, lwa bo Ora Thola, le losika lwa ga Phua, lwa bo Ora Phua, le losika lwa ga Jashube, lwa bo Ora Jashube, le losika lwa ga Simironi, lwa bo Ora Simironi. Ke tsona ditshika tsa ba Isashare ba ba badilweng ba bone ba ne ba 64,300. Bomorwa Sibilone ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Serete, lwa bo Ora Serete, le losika lwa ga Eloni, lwa bo Ora Eloni, le losika lwa ga Jahalele, lwa bo Ora Jahalele. Ke tsona ditshika tsa Basibilone ba ba badilweng ba bone ba ne ba 60,500. Bomorwa Josefa ke Manase le Eferaime. Bomorwa Manase ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Magire, lwa bo Ora Magire. Magire a tsala Gileade, gape ke losika lwa ga Gileade, lwa bo Ora Gileade. Bo Ora Gileade ke losika lwa ga Jesere, lwa bo Ora Jesere, le losika lwa ga Heleke, lwa bo Ora Heleke, le losika lwa ga Asiriele, lwa bo Ora Asiriele, le losika lwa ga Shigeme, lwa bo Ora Shigeme, le losika lwa ga Semita, lwa bo Ora Semita, le losika lwa ga Hefere, lwa bo Ora Hefere. Mme Selofehate morwa Hefere o ne a sena bomorwa fa e se bomorwadi fela. Maina a bomorwadi a Selofehate e ne e le Magala le Noa le Hogola le Mileka le Tiresa. Ke tsona ditshika tsa ba Manase ba ba badilweng ba bone ba ne ba 52,700. Bomorwa Efraime ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Suthela, lwa bo Ora Suthela, le losika la Bagere, lwa bo Ora Bagere, le losika lwa ga Tahane, lwa bo Ora Tahane. Borra Suthela ke losika lwa ga Erane, lwa bo Ora Erane. Ke tsona ditshika tsa ba Efraime ba ba badilweng ba bone ba ne ba 32,500. Ke bona bomorwa Josefa ka fa ditshikeng tsa bone. Bomorwa Benjamene ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Bela, lwa bo Ora Bela, le losika lwa ga Asabele, lwa bo Ora Asabele, le losika lwa ga Ahirame, lwa bo Ora Ahirame, le losika lwa ga Sefufame, lwa bo Ora Sefufame, le losika lwa ga Hufame, lwa bo Ora Hufame. Bomorwa Bela e ne e le Arate le Naamani. Losika lwa ga Arate ke bo Ora Arate, losika lwa ga Naamani ke bo Ora Naamani. Ke bone bomorwa Benjamene ka fa ditshikeng tsa bone ba ba baduleng ba bone ba ne ba 45,600. Bomorwa Dani ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Suhame, lwa bo Ora Suhame. Ke tsona ditshika tsa Badani ka fa ditshikeng tsa bone. Ditshika tsotlhe tsa bo Ora Suhame ba ba badileng ba bone ba ne ba 64,400. Bomorwa Asere ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Imena, lwa bo Ora Imena, le losika lwa ga Iswi, lwa bo Ora Iswi, le losika lwa ga Beria, lwa bo Ora Beria. Ba bomorwa Beria ke losika lwa ga Hebere, lwa bo Ora Hebere, le losika lwa ga Melikiele, lwa bo morwa Melikiele. Leina la morwadi ya Asere e ne e le Sera. Ke tsona ditshika tsa ba Asere ba ba badilweng ba bone
ba ne ba 1,053,400. Bomorwa Nafetale ka fa ditshikeng tsa bone ke losika lwa ga Jahasele, lwa bo Ora Jahasele, le losika lwa ga Huni, lwa bo Ora Huni, le losika lwa ga Jesere, lwa bo Ora Jesere, le losika lwa ga Sileme, lwa bo Ora Sileme. Ke tsona ditshika tsa ba Nafatale ka fa ditshikeng tsa bone. Ba ba baduleng ba bone ba ne ba 45,400. Ba ba baduleng ba ba Israele ke ba 601,400. Morena a ba a raya Moshe a re, ke bao ba ba tshwanetseng go kgaogangwa le lefatshe go nna boswa ka fa palong ya maina. Ba bantsi o ba nee naga e kgolo, ba ba seng bantsi o ba nee naga e nnye. Lotso longwe le longwe lo newe boswa jwa lone ka fa palong ya ba ba badilweng ba lone. Fela a lefatshe le kgaogangwe ka tengwa, a ba rue ka fa maineng a ditso tsa borrabo. A boswa jwa bone bo kgaogangwe ka tengwa fa gare ga ba bantsi le ba ba seng bantsi. Ba ba badilweng ba ba Lefi ka fa ditshikeng tsa bone ke ba. Ke losika lwa ga Geresone lwa bo Ora Geresone, le losika lwa ga Kahate lwa bo Ora Kahate, le losika lwa ga Merari lwa bo Ora Merari. Ditshika tsa ba Lefi ketse ke losika lwa ga Lebeni, le losika lwa ga Heberoni, le losika lwa ga Magedi, le losika lwa ga Mushi, le losika lwa ga Kora. Kahate a tsala Amerame, leina la mosadi wa ga Amerame ke Jehobete, Ora Lefi, yo mmagwe a mo tsholetseng Lefi kwa Egepeto. Ene a tshola le Amerame, Aroni, le Moshe le Miriame, kgaitsadi a bone. Bomorwa Aroni ke Natabe le Abehu, le Eleasare le Itamare. Mme Natabe le Abehu ba ne ba swa fa ba tlisa molelo o sele fa pele ga morena. Ba ba baduleng ba bone ba ne ba 23,000, e le ba ba tonanyana botlhe go simolola ka ba kgwedi le bomogolo wa bone, gonne ba ne ba sa balelwa mmogo le ba Israele ba bangwe, ka ba se ka ba newa boswa mo gare ga ba Israele. Ke bone ba ba badilweng ke Moshe le Eleasare moperesiti ba ba badileng ba Israele kwa mabaleng a Moabe gaufi le Jorodani go lebagana le Jerigo. Mo go bao go ne go se ope wa ba Israele ba ba badilweng ke Moshe le Aroni moperesiti kwa sekakeng sa Sinai, gonne morena o ne a ba reile a re ba tshwanetse go swela mo sekakeng. Ga se ka ga sala ope wa bone fa e se Kalebe morwa Jefune le Joshua morwa Nune. Kgaolo ya 27. Tshwanelo ya boswa ya bomorwadi ya Solofehate. Ga ba ga atamela bomorwadi ya Solofehate, morwa Hefere, morwa Gileadi, morwa Magire, morwa Manase, bo Ora Manase, morwa Josefa. Maina a bomorwadi e ne e le Magala, le Noa, le Ohola, le Mileka, le Tiresa. Ba tla ba ema fa pele ga Moshe le fa pele ga Eleasare moperesiti, le fa pele ga bagolo le phutego yotlhe kwa mojakong wa tente ya boipontsho, ba re, Ra rona o swetse kwa sekakeng, mme o ne a se mo lekokong la ba ba utlwaneng go lwa le morena mo lekokong la ga Kora, mme o sule ka ntlha ya maleo a gagwe a sena bomorwa. Jaanong leina la ga Ra rona le tla tlosediwang mo losikeng lwa gagwe ka a ne a sena morwa. Bogolo re neeng boswa jwa naga mo gare ga bomorwa raetsho mogolo. Moshe a isa kgang ya tshiamisetso ya bona fa pele ga morena. Morena a raya Moshe a re, bomorwadi ya Solofehate ba bua nnete. Ke tshwanelo gore o ba neye boswa jwa naga mo gare ga bomorwa rabo mogolo. Ba je boswa jwa ga rabo, mme ba Israele o ba reye o re, fa monna a swa a sena morwa, lo neye morwadi ye boswa jwa gagwe. Fa a sena morwadi, lo neye bomorwa rragwe boswa jwa gagwe. Fa a sena bomorwa rragwe, foo boswa jwa gagwe lo bo neye bomorwa rragwe mogolo. Fa a sena bomorwa rragwe mogolo, foo boswa jwa gagwe
le bonee yo gaufi nae ka madi wa losika lwa gagwe gore a borue. A seo se e nne tshiamiso ya molao mo Baiseraeleng jaaka morena a laetse Moshe. Joshua o tlhongwa bogoging boemong jwa ga Moshe. Morena a ba a raya Moshe a re, tlhatlogela mo dithabeng tse tsa Abiremi. O bone lefatshe le ke le neileng Baiseraele. E tla re o sena go le bona, le wena o gorosiwe kwa morafeng wa gago, jaaka Arone mogolowe a gorositswe teng. Ka lone lwa fapoga taelo ya me kwa sekakeng sa tsine, fa phutego elwa, lwa seka lwa intshepisa fa metsing mo matlhong a bone, ke raa ona metsi a komano a kwa Kateshe sekakeng sa tsine. Mme Moshe a raya morena a re, a morena modimo wa mewa ya nama, yotlhe a ke a be monna go nna mookamedi wa phutego e, yo o ka ba etelelang pele fa ba bolola le fa ba goroga, yo o tla ba bolotsang, a ba gorosa gore phutego ya morena e se nne jaaka letsomane le le senang modisa. Morena a raya Moshe a re, tsaya Joshua morwa Nune, ke monna yo mowa o leng mo go ene, o mmeye seatla, o bo o mo emise fa pele ga Eleasare moperesiti le fa pele ga phutego yotlhe, o molaye mo matlhong a bone. Le gone o be karolo ya bogolo jwa gago mo go ene gore phutego yotlhe ya Baiseraele e mo utlwe. A eme fa pele ga Eleasare moperesiti gore ene a mo kopele katlholo ya morena ka tengwa ya lesedi. A ba bolole ka fa taelong ya gagwe, ba be ba goroge ka fa taelong ya gagwe, ene le phutego yotlhe ya Baiseraele. Moshe a dira jaaka morena a molaetse. A tsaya Joshua, a mo emisa fa pele ga Eleasare moperesiti le fa pele ga phutego yotlhe, a mmaya diatla, a molaya jaaka morena a molaetse. Kgaolo ya 28, setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng. Morena a ba a raya Moshe a re, laela Baiseraele o ba reye o re, tlhokomelang tshupelo ya me le dijo tsa melelo ya me, gore lo di ntsisetse ka nako ya tsona, ka e le monko o monate mo go nna. O be o ba reye o re, setlhabelo sa molelo se le tshwanetseng go se isetsa morena kese, ke dikwana di le 2 tsa ngwaga o le mongwe, tse di senang bogole ka letsatsi lengwe le lengwe, e nne setlhabelo sa phiso sa ka gale. Kwana nngwe o e baakanye mo mosong, ya bobedi o e baakanye maitsiboa, mmogo le karolo ya 10 ya efa ya bopi jo bo boleta, e le tshupelo ya dijo. Bo dubile ka karolo ya 4 ya hina ya lookwane lwa di-olefa tse di thugilweng. Ke sona setlhabelo sa phiso sa ka gale, se se tlhomamisitsweng kwa thabeng ya Sinai go nna monko o monate wa molelo wa morena, le tshupelo ya Noo ya teng. Ke karolo ya bona ya hina ya weine ya kwana nngwe le nngwe. O tsholelele morena tshupelo ya Noo ya weine mo felong ga boitshepo. Kwana ya bobedi o e baakanye maitsiboa. Tshupelo ya dijo le tshupelo ya Noo ya teng o di dire jaaka mo mosong, go nna tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng. Ditlhabelo tsa Sabata. Mme ka letsatsi la Sabata e nne dikwana di le 2 tsa ngwaga o le mongwe, tse di senang bogole, mmogo le tshupelo ya dijo ya dikarolo di le 2 tsa 10 tsa efa ya bopi jo bo boleta, bo dubilwe ka lookwane le tshupelo ya Noo ya teng. Ke sona setlhabelo sa phiso sa Sabata nngwe le nngwe, mmogo le setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya Noo ya sona. Ditlhabelo tsa ngwedi o rogilweng. Ka malatsi a ntlha a dikgwedi tsa lona, lo isetse morena setlhabelo sa phiso sa dipoana di le 2 le phelego e le 1 le dikwana di 7 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, le tshupelo ya dijo ya dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa ya bopi jo bo boleta, bo dubilwe ka lookwane, mmogo le poana nngwe le nngwe, le tshupelo ya dijo ya dikarolo di le 2 tsa 10 tsa efa ya bopi jo bo boleta,
bo dubilwe ka lookwane mmogo le phelehu, le tshupelo ya dijo ya karo ya 10 ya efa ya bopi jo bo boleta, bo dubilwe ka lookwane mmogo le kwana nngwe le nngwe, ke setlhabelo sa phiso sa monko o monate le tshupelo ya molelo ya morena. Ditshupelo tsa Nuo tsa tsone e nne bontlhangwe jwa hina ya weine, mmogo le poana nngwe le nngwe, le karolo ya boraro ya hina, mmogo le phelehu, le karolo ya bone ya hina, mmogo le kwana nngwe le nngwe. Ke sona setlhabelo sa phiso sa malatsi otlhe a ngwedi o rogilweng. Mo dikgweding tsa ngwaga, le gona a go direlwe morena setlhabelo sa boleo sa phoko e le nngwe, mmogo le setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya Nuo ya teng. Ditlhabelo tsa moletlo wa dinkgwe tse di sa bedisiwang. Letsatsi la 14 la kgwedi ya ntlha ke la tlolagano ya morena. Ka letsatsi la 15 la kgwedi eo go moletlo a go jwe dinkgwe tse di sa bedisiwang malatsi a 7. Ka letsatsi la ntlha go nne kgobokano kwa felong ga boitshepo. Lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone, mme lo isetse morena setlhabelo sa molelo. E bontsha phiso sa dipoana di le 2 le phelehu e le nngwe le dikwana di 7 tsa ngwaga o le mongwe, e nne tse di senang bogole tsa lona, mmogo le tshupelo ya tsona ya bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane. Lo dire tshupelo ya dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa le poana le dikarolo di le 2 tsa 10 le phelehu. O be o dire tshupelo ya karolo ya 10 le kwana nngwe le nngwe ya dikwana di 7, le setlhabelo sa boleo sa phoko e le nngwe gore lo direlwe thuano. Tseo lo di baakanye kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa mo mosong se e leng setlhabelo sa phiso sa ka gale. Le di baakanye ka letsatsi lengwe le lengwe ka mokgwa o malatsi a 7, e le dijo tsa ditlhabelo tsa molelo tsa monko o monate mo moreneng. Di dirwe mmogo le setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya Nuo ya sone. Le ka letsatsi la 7 lo nne le kgobokano kwa felong ga boitshepo. Lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone. Ditlhabelo tsa moletlo wa thobo. Gape ka letsatsi la mabutswa pele, fa lo isetsa morena tshupelo ya mabele a mašwa ka moletlo wa dibeke tsa lona, lo nne le kgobokano e boitshepo. Lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone. Lo isetse morena setlhabelo sa phiso sa monko o monate sa dipoana di le 2 le phelehu e le nngwe le dikwana di 7 tsa ngwaga o le mongwe, e nne tsa lona tse di senang bogole, mmogo le tshupelo ya dijo ya tsona ya bopi jo bo boleta jo bo dubileng ka lookwane. E bong dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa, mmogo le poana nngwe le nngwe le dikarolo di le 2 tsa 10 mmogo le phelehu, le karolo ya 10 le kwana nngwe le nngwe ya dikwana di 7, le setlhabelo sa boleo sa phoko e le nngwe gore lo direlwe thuano. Lo di baakanye jalo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le ditshupelo tsa Nuo tsa tsona. Kgaolo ya 29. Ditlhabelo tsa ngwaga o mošwa. Le ka letsatsi la ntlha la kgwedi ya 7 lo nne le kgobokano e boitshepo. Lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone. E nne letsatsi la tumo ya diphala mo go lona. Lo direle morena setlhabelo sa phiso sa monko o monate sa poana e le nngwe le phelehu e le nngwe le dikwana di 7 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le tshupelo ya dijo ya tsona ya bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane. E bong dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa, mmogo le poana le dikarolo di le 2 tsa 10 mmogo le phelehu, le karolo ya 10 le kwana nngwe le nngwe ya dikwana di 7, le setlhabelo sa boleo sa phoko e le nngwe gore le dirwe le thuanyo. Kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa kgwedi le tshupelo ya dijo ya teng
le kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le ditshupelo tsa Noo tsa tsona jaaka di tshwanetse go nna tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng. Ditlhabelo tsa letsatsi la thuanyo. Le ka letsatsi la 10 la kgwedi ya bosupa eo lo nne le kgobokano kwa felong ga boitshepo. Lo itshole, lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone, mme lo isetse morena setlhabelo sa phiso sa monko o monate sa poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le dikwana di supa tsa ngwaga o le mongwe. A nne tsa lona tse di senang bogole, mmogo le tshupelo ya dijo ya tsona ya bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane, e bong dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa, mmogo le poana le dikarolo di le 2 tsa 10 le phelegu, le karolo ya 10 le kwana nngwe le nngwe ya dikwana di supa, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa boleo sa letsatsi leo la thuanyo le sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya sona le ditshupelo tsa Noo tsa tsona. Ditlhabelo tsa moletlo wa metlagana. Le ka letsatsi la 15 la kgwedi eo ya bosupa lo nne le kgobokano e boitshepo, lo seka lwa dira tiro epe ya lona ka lone, mme lo direle morena moletlo malatsi a 7. Lo isetse morena setlhabelo sa phiso, setlhabelo sa molelo sa monko o monate, e bong dipoana di le 13 le diphelegu di le 2 le dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe, a nne tse di senang bogole, mmogo le tshupelo ya dijo ya tsona ya bopi jo bo boleta jo bo dubilweng ka lookwane, e bong dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa, mmogo le poana nngwe le nngwe ya dipoana di le 13 le dikarolo di le 2 tsa 10 le phelegu nngwe le nngwe ya diphelegu tse 2 le karolo ya 10 le kwana nngwe le nngwe ya dikwana di le 14 le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya Noo ya teng. Ka letsatsi la bobedi lo tlhabeleng dipoana di le 12 le diphelegu di le 2 le dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa Noo tsa tsona, tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya sona le ditshupelo tsa Noo tsa tsona. Ka letsatsi la boraro le tlhabeleng dipoana di le 11 le diphelegu di le 2 le dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa Noo tsa tsona, tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya Noo ya teng. Ka letsatsi la 4 lo tlhabeleng dipoana di le 10 le diphelegu di le 2 di le kwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa Noo tsa tsona, tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya Noo ya teng. Ka letsatsi la 5 le tlhabeleng dipoana di le 9 le diphelegu di le 2 dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le tshupelo tsa dijo le tsa Noo tsa tsona, tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya Noo ya teng.
Ka letsatsi la borataro lo tlhabele dipoana di le 8 le diphelegu di le 2 le dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa noo tsa tsona tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya noo ya teng. Ka letsatsi la bosupa lo tlhabeleng dipoana di supa le diphelegu di le 2 le dikwana di le 14 tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa noo tsa tsona tsa dipoana le diphelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya noo ya teng. Ka letsatsi la 8 lo nne le kgobokano ya moletlo, lo seke la dira tiro epe ya lona ka lone, lo isetse morena setlhabelo sa phiso e bong setlhabelo sa molelo sa monko o monate sa poana e le nngwe le phelegu e le nngwe le dikwana di supa tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole, mmogo le ditshupelo tsa dijo le tsa noo tsa tsona tsa poana le phelegu le dikwana ka fa palong ya tsona jaaka di tshwanetse, le phoko e le nngwe ya setlhabelo sa boleo kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa ka gale le tshupelo ya dijo ya teng le tshupelo ya noo ya teng. Ke tseo le tshwanetseng go di direla morena ka malatsi a meletlo ya lona kwa ntle ga tsa maikano a lona, le fa e le ditlhabelo tsa phiso, gongwe ditshupelo tsa dijo, gongwe tsa noo, gongwe ditlhabelo tsa tebogo. Moshe a di bolelela Baiseraele fela jaaka morena a molaetse. Kgaolo ya 13. Melao ka ga maikano. Moshe a ba a bua le ditlhogo tsa ditso tsa Baiseraele a re, se morena o sa laetseng ke se. E re fa monna a solofetsa morena sengwe, gongwe a ikana maikano a go itima sekete, a seka a tlhanogela lefoko la gagwe, mme a dire fela jaaka go dule mo molomong wa gagwe. Fela fa e le mosadi yo ikanelang morena maikano gongwe a ipofa go itima sengwe, a le mo lapeng la ga rraagwe, a le mo bokgarebeng jwa gagwe, mme rraagwe a utlwa maikano a gagwe le maipofo a go itima a o ipofileng ka ona, mme rraagwe a mo didimalela, gona maikano otlhe a gagwe a tla bo a tlhomame, le maipofo otlhe a o ipofileng ka ona a tla bo a tlhomame. Mme fa rraagwe a mo thibela ka letsatsi le a utlwang ka lone, gona maikano otlhe a gagwe le maipofo a gagwe a go itima a o ipofileng ka ona a tla bo a sa tlhomama, mme morena o tla mo itshwarela ka rraagwe a mo thibetse. Jaanong fa a nyalwa ke monna a ntse a bofegilwe ka maikano a gagwe ka mafoko a o a buileng ka potlako a o ipofileng ka ona, mme monna mogang a utlwang fa a ka mo didimalela ka letsatsi le utlwileng ka lone, gona maikano a gagwe a na le go dirafadiwa, le maipofo a gagwe a go itima sengwe a o ipofileng ka ona a na le go dirafadiwa. Mme fa monna wa gagwe a mo thibela ka letsatsi le a utlwang ka lone, gona o tla ba a dirola maikano a mosadi a o bofegileng ka ona, le mafoko a o a buileng ka potlako a ipofa ka ona, mme morena o tla itshwarela mosadi. Maikano a motlholagadi le a yo tlhadilweng, maipofo otlhe a ene o ipofileng ka ona o na le go a dirafatsa. Mme fa mosadi a ikana a le mo lapeng la monna wa gagwe, gongwe a ipofa ka maikano go itima sengwe, mme e re monna wa gagwe a utlwa a mo didimalela, a sa mo thibele, gona maikano otlhe a gagwe o na le go a dirafatsa, le maipofo otlhe a o ipofileng ka ona go itima sengwe o na le go a dirafatsa. Fela fa monna wa gagwe a dirolola ka thanolo ka letsatsi le a utlwang ka lone, gona ga gona sepe se se ka dirafalang
sa tse di duleng mo molomong wa gagwe le sa maikano a gagwe le sa maipofo a go itima sengwe. Monna wa gagwe o se dirolotse, mme morena o tla itshwarela mosadi. Tsholofetso nngwe le nngwe ya mosadi le maikano otlhe a go itima sengwe go ikwatlhaisa pelo. Monna wa gagwe o ka di tlhomamisa, gongwe a ka di dirolola. Fa monna wa gagwe a mo didimalela go fitlhelela ka moso, gona o tlhomamisitse maikano otlhe a gagwe, gongwe maipofo otlhe a gagwe a go itima sengwe. Monna o a tlhomamisitse ka a ne a mo didimalela ka letsatsi le a utlwileng ka lone. Mme fa a di dirolola morago ga malatsi a sena go utlwa, foo o tla rwala molato wa mosadi. Ke yona melao e morena o e laetseng Moshe ka ga monna le mosadi wa gagwe le ka ga rramotho le morwadie a ntse a le mo bokgarebeng jwa gagwe mo lapeng la ga rragwe. Kgaolo ya 31. Baiseraele ba fenya Bamidiane le go iposolosetsa mo go bone. Morena a ba a raya Moshe a re, posolosetsa Baiseraele mo go Bamidiane. Morago ga moo o tla gorosiwa kwa morafeng wa gaeno. Moshe a bua le morafe a re, a banna bangwe ba lona ba tlhomele gore ba bololele Bamidiane go dirafatsa pusoloso ya morena mo go bone. Ntshang banna ba le 1,000 mo lotsong longwe le longwe lwa Israele, lo ba romele kwa ntweng. Jaanong go ntshiwa ba le 1,000 mo lotsong longwe le longwe mo diketeng tsa Israele. Banna 20,000 ba ba tlhomeletseng ntwa. Moshe a ba romela kwa ntweng e le ba 1,000 ba lotso longwe le longwe mmogo le Phinehasi. Morwa moperesiti Eleasare a tshotse dilwana tsa felo ga boitshepo le diphala tsa go tlhaba mokgosi wa ntwa. Jaanong ba bololela Bamidiane jaaka morena a laetse Moshe. Ba bolaya ba ba tonanyana botlhe. Mo go ba ba bolailweng go ne go le dikgosi tsa Bamidiane, e bong Ewi le Rekeme le Sure le Hure le Reba, dikgosi tse 5 tsa Bamidiane, le Bileame morwa Beore ba mmolaya ka tšhaka. Baiseraele ba isa basadi ba Midiane le bana ba bone mo botshwarong, ba thopa matlhape otlhe a bone le diruiwa tsotlhe tsa bone le khumo yotlhe ya bone, mme metse yotlhe ya bone kwa ba nnang teng le mathibelelo otlhe a ditente tsa bone ba di fisa ka molelo. Ba be ba tsaya thukutho yotlhe le thopo ya batho le ya diruiwa. Ba isa batshwarwi le thopo le thukuto kwa go Moshe le moperesiti Eleasare le kwa phuthegong yotlhe ya Baiseraele kwa bothibelelong mo mabaleng a Moabe a gaufi le Jorodane go lebagane le Jeriko. Mephato ya Baiseraele e a boa. Mme Moshe le moperesiti Eleasare le bagolo botlhe ba phuthego ba tswa go ya go ba kgatlantsha kwa ntle ga bothibelelo. Ke fa Moshe a galefela ditlhogo tsa mephato, e bong balaodi ba 1,000 le balaodi ba 100 ba ba tswang go boa kwa ntweng. Moshe a ba botsa a re, lo ne lo lesetsang basadi go phela? Kana ke bone ba ba neng ba raela Baiseraele. Ba gakolotswe ke Bileame go tlhanogela morena ka boikanyologo ka ntlha ya ga Bale Peore, mo petso e bileng ya wela phuthego ya morena. Jaanong he, bolayang ba ba tonanyana botlhe mo baneng, le gona lo bolaye basadi botlhe ba ba itseng monna ka go mo alela dikobo. Mme bana botlhe ba ba setsana ba monna a iseng a robale le bone, lo ba lese ba phele, e nne ba lona. Lona ka losi thibelelang kwa ntle ga bothibelelo malatsi a 7. Lotlhe ba lo bolailweng motho,
lotlhe ba lo amileng ba ba bolailweng tlhapang maleo ka letsatsi la boraro le ka letsatsi la bosupa, lona le ba lo ba tshwereng. Le gona lo itshekise diaparo tsotlhe le dilo tsotlhe tsa matlalo le tsotlhe tse di dirilweng ka bobowa jwa dipudi le dilwana tsotlhe tsa legong. Mme moperesiti Eleasare a raya banna ba mephato ba ba neng ba ile kwa ntweng a re, tshwanelo ya molao o morena a o laetseng Moshe ke e, go uta le selefera le kgotlo le tshipi le thini le lota, e bong dilo tsotlhe tse di sa sengweng ke molelo, lo di ralatseng molelo, foo di tla itsheka, fela a di itshekisiwe ka metsi a a tlhatswang itshekologo. Mme tsotlhe tse di ka sengwang ke molelo lo di ralatseng metsi, lo be lo tlhatswe diaparo tsa lona ka letsatsi la bosupa, foo lo tla itsheka, morago ga moo lo ka tsena mo bothibelelong. Thupo e a kgaoganngwa. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya palo e e tletseng ya batho ba ba tshwerweng le ya diruiwa tse di thupilweng, wena le moperesiti Eleasare le ditlhogo tsa dikgotla tsa phutego, o be o kgaoganye thopo, bontlhangwe o bo neye batlhabani ba ba tswang kwa ntweng, bontlhangwe o bo neye phutego yotlhe. O bo o ntshise batlhabani ba ba tswang kwa ntweng lekgetho la morena, la bongwe mo 500, la batho le la dikgomo le la diesele le la difutshane. O le tseye mo bontlhangweng jwa bone, o le neele moperesiti Eleasare, e le lekgetho la morena. Mme mo bontlhangwe jwa Baiseraele o tseye bongwe, bontshiwe mo 50 a batho le a dikgomo le a diesele le a difutshane le a diruiwa tsotlhe, o bo neele balefi ba ba tlhokomelang tirelo ya tempelana ya morena. Moshe le moperesiti Eleasare ba dira jaaka morena a laetse. Jaanong thopo e banna ba mephato ba ithupileng e ne e le difutshane di le 675 le dikgomo di le 72 le diesele di le 61 le batho ba ba setsana ba ba iseng ba robale le monna ba le 32. Jaanong palo ya bontlhangwe ya kabelo ya ba ba tswang kwa ntweng e ne e le difutshane di le 337,500, lekgetho la morena la teng e le difutshane di le 675 le dikgomo di le 36,000 le lekgetho la morena la teng di le 72 le diesele di le 60,500, lekgetho la teng la morena e le 61 le batho ba le 60,000, lekgetho la teng la morena e le batho ba le 32. Mme Moshe a neela moperesiti Eleasare lekgetho leo la seabe sa morena jaaka morena a molaetse. Fa e le motlhangwe jwa Baiseraele jo Moshe a bo kgaogantseng le jwa banna ba ba tswang ntweng, bontlhangwe jwa phutego e ne e le difutshane di le 337,500 le dikgomo di le 36,000 le diesele di le 30,500 le batho ba le 60,000. Mo bontlhangwe jwa Baiseraele Moshe a tsaya tse di ntshiwang e bong bongwe mo 50 a batho le a diruiwa, a bo neela balefi ba ba tlhokomelang tirelo ya tempelana ya morena jaaka morena a molaetse. Ke fa baeteledipele ba dikete tsa mephato e bong balaodi ba dikete le balaodi ba 100 ba atamela
kwa go Moshe. Ba raya Moshe ba re batlhanka ba gago ba ba tlile palo e e tletseng ya batlhabani ba ba mo taolong ya rona, mme ga go a tlhokafala ope wa bone. Ka moo re tlisetse neo ya tshupelo ya morena, se mongwe le mongwe a se bonyeng sa dilwana tsa go uta, e bong ditilwane le maseka le dipalamonwana tsa go kana le manyena a ditsebe le dibaga tsa molala, gore re tle re direlwe thuanyo fa pele ga morena. Mme Moshe le Eleasare ba amogela go uta mo go bone, e le dilwana tse di dirilweng ka botswerere tsa mefutafuta. Jaanong go uta yotlhe eo ya seabe se ba se abelang morena e ne e le dishekele di le 16,750. E tswa mo balaoding ba 1,000 le mo go ba 100. Banna ba mephato bone ba ne ba ithopetse mongwe le mongwe tsa gagwe. Moshe le moperesiti Eleasare ba amogela go uta eo mo balaoding ba 1,000 le ba 100 ba isa kwa tenteng ya boipontsho, e le e thusang ba Israele gore ba gopolwe ke morena. Kgaolo ya 32. Barubene le Bagate le motlhangwe jwa ba Manase ba abelwa boswa kwa moseja ga Jorodani. Barubene le Bagate ba ne ba na le diruiwa tse di ntsi thata. Jaanong ya re ba bona lefatshe la Jasere le lefatshe la Gileade, ba fitlhela golofo e lefelo ga diruiwa. Ke fa Bagate le Barubene ba tla ba raya Moshe le moperesiti Eleasare le bagolo ba phutego ba re, kwa Atarothe le Dibone le Jasere le Nimera le Heshebone le Eleale le Sebame le Nebo le Beone, lone lefatshe le morena o le thupileng fa pele ga phutego ya ba Israele ke lefatshe la diruiwa, mme batlhanka ba gago ba na le diruiwa. Ba be ba re, fa re bonye bopelotlhomogi mo matlhong a gago, a lefatshe leo le newe batlhanka ba gago go nna boswa, mme o seka wa re tshedisa noka ya Jorodani. Mme Moshe a fetola Bagate le Barubene a re, a e kare ba ga lona ba ya kwa ntweng, lona la itulela fa, ke ka ntlha ya eng fa lo ntentsha dipelo tsa ba Israele gore ba seka ba tshelela kwa lefatsheng le morena le ba neileng? Kana le borraeno ba dirile jalo. Jale fa ke ba roma go tswa kwa Kateshe Barnea go ya go tlhola lefatshe, ya re ba sena go ya go fitlha kwa nokaneng ya Eshokole le go tlhola lefatshe, ba boa ba ntentsha dipelo tsa ba Israele, mo ba bileng ba gana go ya go tsena kwa lefatshe le morena o le ba neileng. Ka sebaka sele morena a tuka bogale, a ikana a re, ruri banna ba ba bolotseng kwa Egepeto go simolola ka ba dinyaga di le 20 le bo mogolo a bona, ga ba kitla ba bona naga e ke ikanetseng Abrahame le Isaka le Jakobe, ka ba se ka ba ntshala morago ka botlalo, fa e se Kalebe morwa Jefune Mokenisi le Joshua morwa Nune, gonne ba setse morena morago ka botlalo. Morena a ba atukela ba Israele bogale, a ba kgarakgatsha kwa sekakeng dinyaga di le 40, ga tsamaya losika lotlhe lo le dirileng bosula mo matlhong a morena lo ba la felelela. Jaanong lona lo tsogile lo le mo boemong jwa borra lona, lo le bana ba ba Leufi. Jaanong le rata go okeletsa ba Israele bogale jo botukang jwa morena gape. Fa lo ikepa mo go ene, o ka ba sadisa sebaka gape mo sekakeng, mme lo senyetsa morafe otlhe o ba mo atamela ba re, fano re rata go aga maraka a difutshane a diruiwa tsa rona le metsi ya bana ba rona fela. Mme rona ka rosi re tla tlhomela ka pele, re etelela ba Israele pele go ya re be re ba fitlhise kwa mannong a bone. Fela bana ba rona ba tla sala mo metseng e e femetsweng
ka ntlha ya baagi ba lefatshe. Ga re kitla re boela kwa malapeng a rona. Mongwe le mongwe wa Baiseraele a ise a amogele boswa jwa gagwe. Gonne ga re rate go rua nabo kwa moseja ga Jorodane le kwa pele. Gonne boswa jwa rona bo re wetse ka kwano ga Jorodane ntlheng ya botlhabatsatsi. Moshe a ba raya a re, fa lo ka dira ka fa lefokong leo, lwa tlhomela fa pele ga morena go ya ntweng, mme mongwe le mongwe wa lona yo o tlhometseng a tshela Jorodane fa pele ga morena, go ya a be a leleke baba ba gagwe fa pele ga gagwe, le lefatshe le be le thupiwa fa pele ga morena, lo bo lo boa morago ga moo, gona lo tla bo lo sena molato fa pele ga morena le Baiseraele, mme lefatshe leno e tla nna boswa jwa lona fa pele ga morena. Mme fa lo sa dire jalo, gona lo leo fela morena, mme lo tla lemoga petso ya boleo jwa lona e tla lo welang. Ikageleng metse ya bana ba lona le maraka a difutshane tsa lona, lo dire ka fa lo buileng ka teng. Bagate le Barubeni ba araba Moshe ba re, batlhanka ba gago ba tla dira jaaka go laetse mong wa rona. Bana ba rona le basadi ba rona ba tla nna teng mo metsaneng ya Gileade le diruiwa tsotlhe tsa rona. Mme batlhanka ba gago botlhe ba ba tlhometseng go bolola fa pele ga morena ba tla fetela kwa ntweng jaaka mong wa rona a buile. Ke fa Moshe a laela Moperesiti Eleasare le Joshua morwa Nune le ditlhogo tsa dikgotla tsa ditso tsa Baiseraele ka ga bone. Moshe a ba raya a re, fa Bagate le Barubeni ba ka tshela Jorodane le yona, ba tlhomeletse ntwa botlhe fa pele ga morena, lefatshe la ba la thupiwa ke lona, gona le ba neye lefatshe la Gileade go nna boswa. Mme fa ba sa tshele le lona ba tlhometse, gona a ba nne mo gare ga lona kwa lefatsheng la Kanana. Bagate le Barubeni ba araba ba re, tse morena o di laetseng batlhanka ba gago re tla di dira. Re tla tshelela kwa lefatsheng la Kanana fa pele ga morena re tlhometse, mme boswa jwa rona jwa naga bontse bo le ka kwano ga Jorodane. Bagate le Barubeni le bontlhangwe jwa lotso lwa ga Manase morwa Josefa. Moshe a ba naya jalo naga ya bogosi jwa ga Sihoni kgosi ya Baamori le ya bogosi jwa ga Oge kgosi ya Basane, e bong lefatshe le metse ya lone le dinaga tsa yona le metse ya lefatshe tikologong. Ke fa Bagate ba aga Dibone le Atarote le Aroere le Atarote Sofane le Jasere le Jogebeha le Bete Nimera le Betarane, ya nna metse e femetsweng le maraka a difutshane. Barubeni ba aga Eshebone le Eleale le Kiriataime le Nebo le Bale Meone, maina a fetotswe, le Sibema, ba be ba taya metse e ba agileng maina a bone. Bo morwa Magire o rra Manase ba ya kwa Gileade, ba thopa naga teng, ba leleka Baamori ba ba neng ba le gona. Ke fa Moshe a naya ba Magire o rra Manase naga ya Gileade, mme ba nna mo go yona. Jaire o rra Manase a ya a thopa metsana ya bone ya ditente, a bitsa metsana ya ditente ya ga Jaire. Noba a ya a thopa motse wa Kenate le metsana ya teng, a o taya leina la gagwe Noba. Kgaolo ya 33. Mesepele le mathibelelo a Baiseraele go tswa kwa Egepeto go ya go fitlha kwa Kanana. Mesepele ya Baiseraele ba ba hudugileng kwa lefatsheng la Egepeto ka fa mephatong ya bone ba okametswe ke Moshe le Arone ke e. Moshe a kwala mafelo ka fa taelong ya morena kwa ba simolotseng mesepele ya bona teng. Mesepele ya bona ka fa mathibelelong a bone ke e. Ba ne ba tloga kwa Ramasese
Ka letsatsi la 15 la kgwedi ya ntlha le le tlhomaganang le la tlolaganyo, Baiseraele ba huduga ka letsogo le le tsholetsegileng la morena Baegipeto botlhe ba ntse ba lebile. E le fa Baegipeto ba fitlha maitebolo otlhe a morena o neng a bolaile mo go bone. Le gona morena o ne a dirafaditse katlholo le petso mo medimong ya bone. Ba tlogile kwa Ramasese, ba thibelela kwa Sukote, ba bothologa kwa Sukote, ba thibelela kwa Ethame, yo fa thoko ga sekaka, ba bothologa kwa Ethame, ba thelelela kwa Pihahirothe, yo mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Bale Sefone, ba thibelela mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Megetole, ba bothologa kwa Pihahirothe, ba tshela lewatle, ba tsena mo sekakeng, ba sepela mosepele wa malatsi a le 3 mo sekakeng sa Ethame, ba thibelela kwa Mara, ba bothologa kwa Mara, ba fitlha kwa Elime, kwa go neng go le metswedi ya metsi a le 12 le mekolwane e le 70, mme ba thibelela teng. Ba bothologa kwa Elime, ba thibelela fa lewatleng la motlhaka, ba bothologa kwa lewatleng la motlhaka, ba thibelela mo sekakeng sa Sine, ba bothologa kwa sekakeng sa Sine, ba thibelela kwa Dofeka, ba bothologa kwa Dofeka, ba thibelela kwa Alushe, ba bothologa kwa Alushe, ba thibelela kwa Rafidime, teng morafe wa tlhoka metsi a nowang. Ba bothologa kwa Rafidime, ba thibelela mo sekakeng sa Sinai, ba bothologa kwa sekakeng sa Sinai, ba thibelela kwa diphupung tsa bohula, ba bothologa kwa diphupung tsa bohula, ba thibelela kwa Haserothe, ba bothologa kwa Haserothe, ba thibelela kwa Rithema, ba bothologa kwa Rithema, ba thibelela kwa Rimoni Perese, ba bothologa kwa Rimoni Perese, ba thibelela kwa Libena, ba bothologa kwa Libena, ba thibelela kwa Risa, ba bothologa kwa Risa, ba thibelela kwa Kehelata, ba bothologa kwa Kehelata, ba thibelela kwa Sefere, ba bothologa kwa Sefere, ba thibelela kwa Harata, ba bothologa kwa Harata, ba thibelela kwa Makhelothe, ba bothologa kwa Makhelothe, ba thibelela kwa Tahate, ba bothologa kwa Tahate, ba thibelela kwa Thera, ba bothologa kwa Thera, ba thibelela kwa Mitheka, ba bothologa kwa Mitheka, ba thibelela kwa Hasemona, ba bothologa kwa Hasemona, ba thibelela kwa Moserothe, ba bothologa kwa Moserothe, ba thibelela kwa Bene Jaakane, ba bothologa kwa Bene Jaakane, ba thibelela kwa Hore Kitekate, ba bothologa kwa Hore Kitekate, ba thibelela kwa Jotebata, ba bothologa kwa Jotebata, ba thibelela kwa Aberona, ba bothologa kwa Aberone, ba thibelela kwa Esione Gebere, ba bothologa kwa Esione Gebere, ba thibelela kwa sekakeng sa Tsine, ke kwa Kateshe, ba bothologa kwa Kateshe, ba thibelela kwa thabeng ya Hore, fa molelwaneng wa lefatshe la Etomo, ke kwa Moperesiti Arone o neng a tlhatlogela mo thabeng ya Hore, ka fa taelong ya morena, a swela teng, e le ka ngwaga wa 40 morago ga khudugo ya Baiseraele kwa lefatsheng la Egipeto, ka letsatsi la ntlha la kgwedi ya 5. Ya re Arone a swela kwa thabeng ya Hore, a bo a dinyaga di le 123. Metlheng eo kgosi Arate wa Mokanana, yo o neng a agile mo nageng ya borwa ya lefatshe la Kanana, a utlwela go tla ga Baiseraele. Ba bothologa kwa thabeng ya Hore, ba thibelela kwa Salemona, ba bothologa kwa Salemona, ba thibelela kwa Phunone, ba bothologa kwa Phunone, ba thibelela kwa Obothe, ba bothologa kwa Obothe, ba thibelela kwa Iye Abarime, fa molelwaneng wa Moabi, ba bothologa kwa Iime, ba thibelela kwa Dibone Gate, ba bothologa kwa Dibone Gate, ba thibelela kwa Alemone Dibela Thaime, ba bothologa kwa Alemone Dibela Thaime,
ba thibelela kwa dithabeng tsa Aberime, ntlheng ya botlhabatsatsi ya thaba ya Nebo. Ba bothologa kwa dithabeng tsa Aberime, ba thibelela mo mabaleng a Moabi, gaufi le Jorodane, go lebagana le Jeriko. Ba thibelela fa Jorodane go tloga kwa Bete Jeshimothe go fitlha kwa Abele Sitime mo mabaleng a Moabi. Ditaelo tsa Baiseraele ba ise ba tshele Jorodane. Ya re ba le kwa mabaleng a Moabi gaufi le Jorodane go lebagana le Jeriko, morena a bua le Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re le sena go tshela Jorodane le go tsena mo lefatsheng la Kanana, lo leleke baagi botlhe ba lefatshe fa pele ga lona. Lo nyeletse majwe otlhe a a gwailweng ditshwantsho a bone. Lo nyeletse medimo ya diseto yotlhe ya bone e bopilweng. Lo be lo senye dithota tsa ditlhabelo tsotlhe tsa bone, gore lo tle lo thope lefatshe lo age mo go lone, ka gonne lefatshe le ke lo neile gore e nne la lona. Lo abelwe lefatshe ka tengwa ka fa ditshikeng tsa lona, tse dikgolo lo di neye naga e kgolo, tse dinnye lo di neye naga e potlana. Kwa tengwa e welang motho gona, a gona e nne boswa jwa gagwe, lo abelwe boswa ka fa ditsong tsa borra lona. Mme fa lo sa leleke baagi ba lefatshe fa pele ga lona, gona ba lo ba sadisang ba bone, ba tla lo fetogela mmitlwa mo matlhong le dipolela mo ditlhakoreng, e nna baba ba lona mo lefatsheng le lo tla bong lo agile mo go lone. Mme ke tla dirafaletsa lona tse ke neng ke ikaeletse go di dirafaletsa bone. Kgaolo ya 34. Melelwane ya lefatshe la Kanana. Morena a ba a bua le Moshe a re, laela Baiseraele o ba reye o re, e tla re le sena go tsena mo lefatsheng la Kanana, e nne lone boswa jwa lona, e bong lefatshe la Kanana ka fa melelwaneng ya lone. Ntlha ya borwa ya lona a e bape le naga ya Edomo, go tloga kwa sekakeng sa Tsine. Molelwane wa lona wa borwa o simologe kwa mafelelong a lewatle la letswai ntlheng ya botlhabatsatsi. Jaanong molelwane wa lona o thelele fa phateng ya diphepheng, o ipote ntlheng ya borwa, o fetele kwa Tsine, o be o felele ntlheng ya borwa ya Kateshe Barnea, o be o fetele kwa Hasare Atare le kwa Asimoni. Kwa Asimoni molelwane wa lona o thelele go ya kwa nokaneng ya Egepeto, o be o khutle fa lewatleng. Mme molelwane wa lona wa bophirimatsatsi a nne wa lewatle le legolo, e bong losi lwa lone, a lone e nne molelwane wa lona wa bophirimatsatsi. Molelwane wa lona wa bokone e nne o. Lo itshegele molelwane go tloga kwa lewatle le legolo go ya kwa thabeng ya Hore. Lo sege molelwane go tloga kwa thabeng ya Hore go ya fa go tsenwang mo nageng ya Hamathe. Molelwane o bo o felele kwa Setate. Molelwane o bo o fetele kwa Siforone, o khutle kwa Hasere Enane. A nne ona molelwane wa lona wa bokone. Lo be lo itshegele molelwane wa lona wa botlhabatsatsi go tloga kwa Hasare Enane go ya kwa Sefame. Molelwane o bo o fologele kwa Ribela ntlheng ya botlhabatsatsi ya Aine. Go tloga kwa Sefame, molelwane o bo o fologe o ame dithota tsa letsha la Kinerete ntlheng ya botlhabatsatsi. Molelwane o bo o fologele kwa Jorodane, o khutle kwa lewatleng la letswai. A nne lone lefatshe la lona ka fa melelwaneng ya lone tikologong. Mme Moshe a laela Baiseraele a re, ke lone lefatshe le lo tshwanetseng go le kgaogana ka tengwa gore e nne la lona, le morena o laetseng go le naya ditso di le 9 le bontlhangwe jwa lotso lwa ga Manase, go nne lotso lwa Barubeni ka fa dikgotleng tsa bone le lotso la Bagate ka fa dikgotleng tsa bone le bontlhangwe jwa lotso lwa ga Manase. Ba setse ba amogetse boswa jwa bone. Ditso tse 2 le bontlhangwe jwa lotso ba amogetse boswa jwa bone.
ka kwano ga Jorodane go lebagana le Jeriko ntlheng ya botlhabatsatsi. Bagogi ba ba tshwanetseng go kgaoganya lefatshe. Morena a ba a raya Moshe a re, maina a banna ba ba tshwanetseng go lo kgaoganya lefatshe boswa ke a. Ke Moperesiti Eleasare le Joshua morwa Nune, gape lo tse kgosana e le nngwe ya lotso longwe lo longwe go kgaoganya lefatshe boswa. Maina a banna bao ke a. Ke Kalebe morwa Jefune wa lotso lwa ga Juda le Semuele morwa Amihute wa lotso la Basimeone, le Elitate morwa Kiselone wa lotso lwa ga Benyamene, le kgosana Bukhi morwa Jogili wa lotso lwa Batani, le kgosana Haniele morwa Efote wa lotso la Bamanase bo ora Josefa, le kgosana Kemuele morwa Sifetane wa lotso la ga Baefraime, le kgosana Elisafane morwa Paranage wa lotso lwa Basebuloni, le kgosana Paletiele morwa Asane wa lotso lwa Baisashare, le kgosana Ahihute morwa Selumi wa lotso la Baasere, le kgosana Petahele morwa Amihute wa lotso lwa Banafatale. Ke bao ba morena o ba laetseng go kgaoganya Baiseraele boswa mo lefatsheng la Kanana. Kgaolo ya 35. Metse ya Balefi. Morena a ba a bua le Moshe kwa mabaleng a Moabe gaufi le Jorodane go lebagana le Jeriko a re, laela Baiseraele gore ba neye Balefi metse e ba ka nnang mo go yona, e ntshiwe mo bosweng jwa dinaga tsa bone, le gone lo neye Balefi mafulo a metse eo mo tikologong ya yona. A metse eo e nne ya bone go nna mo go yona, a mafulo a yone e nne a dikgomo tsa bone, le a difutsane tsa bone, le a diphedi tsotlhe tsa bone. A mafulo a metse e lo tla e nayang Balefi e simologe fa loboteng lwa motse le go lo katoga mabogo a le 1,000 mo ntlheng tsotlhe, mme ka kwa ntle ga motse lo lekanye lotlhakore lwa botlhabatsatsi lwa mabogo a le 2,000, le lotlhakore lwa bophirimatsatsi lwa mabogo a le 2,000, le lotlhakore lwa bokone lwa mabogo a le 2,000. Motse o le fa gare, mafulo a bone a metse e nne a akana. Metse e le tshwanetseng go e naya Balefi ke e. Ke metse e merataro ya botshabelo e lo e ntshang gore molai a tshabele teng, eo le okeletse metse e le 42 e mengwe. Metse yotlhe e lo tla e nayang Balefi a e nne metse e le 48 e na le mafulo a yona. Fa e le metse e lo ka e ntshang mo nageng ya Baiseraele go e naya Balefi, mo ditsong tse dikgolo lo ntshe e mentsi, mme mo ditsong tse dipotlana lo ntshe e mebotlana. A lotso longwe le longwe lo ntshetse Balefi metse mengwe ya lone ka fa bosweng jwa lone jo lo tla bo ruang. Metse ya botshabelo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re lo sena go tshela Jorodane le go tsena mo lefatsheng la Kanana, lo itlhaolele metse e batshabi ba ka fitlhang go yona, a e nne metse ya botshabelo mo go lona, gore molai a tshabele teng yo bolaileng motho e se ka bomo. Metse eo e tla nna ya botshabelo mo go lona, go tshaba mmusolosi wa madi gore molai a se ka a bolawa, a ise a eme fa pele ga phutego go sekisiwa. Fa e le metse eo e lo tla e ntshang e nne metse e le merataro ya botshabelo. Metse e meraro lo e ntshe ka kwano ga Jorodane, e meraro lo e ntshe kwa lefatsheng la Kanana, e nne metse ya botshabelo. Metse e merataro eo e tla nna ya botshabelo jwa Baiseraele le jwa baeng
le jwa ba ba jakang mo gare ga lona, gore mongwe le mongwe yo o bolaileng motho e se ka bomo a tshabele teng. Mme fa a mo iteile ka selo sa tshipi mo a bileng a swa, ene ke mmolai wa ka bomo. Molai yoo o tshwanetse go bolawa. Gongwe fa a tsere lentswe le le ka bolayang motho, a mo konopa ka lone mo a bileng a swa, ene ke mmolai. Molai yoo o tshwanetse go bolawa. Gongwe fa a tsere selo sa logong se se ka bolayang motho, a mo itaya ka sona mo a bileng a swa, ene ke mmolai. Molai yoo o tshwanetse go bolawa. Mmusolosi wa madi ke ene yo o tshwanetseng go bolaya mmolai, a ere a kgatlana nae a mmolai. Gongwe fa a mo kgarametsa ka letlho, gongwe a mo konopa ka bolotsana mo a bileng a swa, gongwe a mo itaya ka kilo ka letsogo la gagwe mo a bileng a swa, gona yo mo iteileng o tshwanetse go bolawa ke mmolai. A mmusolosi wa madi a bolae mmolai yoo fa a kgatlana nae. Mme fa a mo kgarameditse ka tshoganyetso e se ka kilo, gongwe a konopile sengwe mo go ene e se ka maano, gongwe a digela lentswe mo go ene le motho a ka swang ka lone, a sa mmone mo a bileng a swa, fela ene e ne e se mmaba wa gagwe, mme a seka a rata go mo direla bosula. For a phutego e a tlhole gare ga moitei le mmusolosi wa madi ka fa melaong eo. A phutego e pholose mmolai yo ntseng jalo mo diatleng tsa mmusolosi wa madi. Phutego e be e mmusetse kwa motseng wa gagabo wa botshabelo, kwa o neng a tshabetse teng, a nne mo go ona go ya losong la moperesiti yo mogolo yo o tloditsweng ka lookwane lo lo boitshepo. Fela fa mmolai a ka tlola molelwane wa naga ya motse wa gagabo wa botshabelo kwa o neng a tshabetse teng, mme mmusolosi wa madi a kgatlana nae ka kwa ntle ga molelwane wa naga ya motse wa gagabo wa botshabelo, mme mmusolosi wa madi a bolaya mmolai yoo, gona ga ana molato wa polao, gonne o ne a tshwanetse a bo a ntse mo motseng wa gagabo wa botshabelo go ya losong lwa moperesiti yo mogolo, mme morago ga loso lwa moperesiti yo mogolo, molai o ka boela kwa nageng ya boswa jwa gagwe. A tseo e nne molao wa lona wa go atlhola ka metlha yotlhe gongwe le gongwe kwa lo nnang teng. Fa mongwe a bolaya motho, a mmolai wa ka bomo a bolawe ka fa tshupong ya basupi, mme mosupi a le mongwe fela ga a lekane gore motho a atlholelwe loso, lo seka lwa amogela madi a kgololo a botshelo jwa mmolai yo o tshwanetseng ke loso, gonne o tshwanetse go bolawa. Le gona lo seka lwa amogela madi a kgololo a yo o tshabetseng kwa motseng wa gagwe wa botshabelo gore a tle a boele gae go nna mo nageng ya gagwe fa moperesiti yo mogolo a sentse a tshela. Lo seka lwa itshepolola lefatshe le lo leng mo go lone, gonne madi a a tshololwang a itshepolola lefatshe, mme lefatshe ga lena go direlwa thuano ya madi a a tsholetsweng mo go lone fa e se ka madi a yo o a tsholetseng. Lo seka lwa itshekolola lefatshe le lo agileng mo go lone, ka ke nna mo go lone, gonne nna morena ke nna mo gare ga Baiseraele. Kgaolo ya 36 ka ga nyalo ya bomorwadi ba ba ruang boswa. Ga atamela ditlhogo tsa dikgotla tsa losika lwa bomorwa Gileate, morwa Magire, o Ramanase, tsa ditshika tsa bomorwa Josefa, tsa bua fa pele ga Moshe le fa pele ga bagolo, ditlhogo tsa dikgotla tsa Baiseraele, tsa re, Morena o laetse mong wa rona go naya Baiseraele lefatshe ka tengwa go nna boswa. Le gona mong wa rona o laetswe ke morena gore boswa jwa naga jwa ga Selofehate morwa rra rona o bo neye bomorwadie. Jaanong fa ba nyalwa ke banna ba ditso tse dingwe tsa Baiseraele, gona boswa jwa bone
bo tla bo kgaolwa mo bosweng jwa borra rona, bo okelediwa boswa jwa lotso lo lo nyetsweng mo go lone, mme bo tlosiwa mo kabelong ya boswa jwa rona. Jaanong e tla re fa go tla ngwaga wa tudietso wa Baiseraele, boswa jwa bona bo kopangwe le boswa jwa lotso lo ba nyetsweng mo go lone, mme boswa jwa bone bo kgaolwa mo bosweng jwa lotso la borra rona. Ke fa Moshe a laela Baiseraele ka fa taelong ya Morena a re, ba lotso lwa bomorwa Josefa ba bua nnete. Se Morena o sa laotseng ka ga bomorwadia Selofehate ke se, ba ka nna ba nyalwa ke yo ba mo ratang, fela a nne wa losika lwa lotso lwa ga rraabo, gore boswa jwa naga jwa Baiseraele bo seke tswa mo lotsong longwe, jwa ya go nna jwa lotso lo longwe, gonne mongwe le mongwe wa Baiseraele o tshwanetse go ngaparela boswa jwa lotso lwa borragwe. Morwadi mongwe le mongwe yo o ruang boswa mo go longwe lwa ditso tsa Iseraele a nyalwe ke mongwe wa losika lwa lotso lwa ga rraagwe, gore mongwe le mongwe wa Baiseraele a rue boswa jwa borragwe, mme boswa jwa naga bo seka jwa tswa mo lotsong longwe, jwa ya go nna jwa lotso lo longwe, gonne lotso longwe le longwe la Baiseraele le tshwanetse go boloka boswa jwa lone. Bo morwadia Selofehate ba dira jaaka Morena a laetse ka Moshe. Magala le Tiresa le Ohola le Mileka le Noa, bo morwadia Selofehate, ba nyalwa ke bo morwa borrangwana bone. Ba nyalwa ke banna ba ditshika tsa bo morwa Manase, morwa Josefa, mme boswa jwa bone jwa sala mo lotsong lwa lesika lwa ga rraabo. Ke tsona ditaelo le ditshiamelo tse Morena o di laetseng Baiseraele ka Moshe kwa mabaleng a Moabe gaufi le Jorodane go lebagane le Jeriko.